Zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, ih muonz aengx benx zuqc naaiv yietc norm leiz-baaix hmz muonz se duqv nzuonx daaih taux naaiv buangh mienh muoz doic ih muonz naaiv. Nor bun deix ndau wuov, laai gorngv deix ndau wuov, zipv mienh nyei waac liuz nor dangh nqa'haav mbuo bungx diuh nzung. Laai bun deix ziangh hoc meih gorngv zipv mienh nyei waac oc. O, laengz zingh oc, kaeqv. Nor a'hneiv nyei mienh muoz gorx-youz deix nziex, a'hneiv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 5 hlaax saeng-cietv orqc, 2021 ziangh hoc ging mingh duqv siepv gorx orqc, nduqc dangh hnangv aengx dorng yietc norm hlaax, aengx jiex yietc norm hlaax orqc, bieqc taux 5 hlaax aqv. Orqc, hnangv naaic nor hnamv daaih mbuo dauh dauh mienh muoz gorx-youz doic nziex longx nyei, a'hneiv haic oc, a'hneiv dongh mbuo aengx duqv nzuonx daaih naaiv duqv buangh doic yiem naaiv. Ih muonz nyei hoc dauh orqc, oix jiu tong diqv dien ndaangc gorngv orqc, ih muonz nyei hoc dauh bun mbuo duqv juangc jienv hoqc norm hoc dauh gorngv daauh dangh nyei hnamv orqc, daauh dangh nyei hnamv. Lengc jeiv nyei mbuo daaih mangc taux yiem naaiv douc Ging-Sou hnangv Laauc Yaangh Sou orqc, Ging-Sou nyei waac gorngv taux E^fe^so jiu-baang wuov, ninh mbuo duqv bungx ndortv daauh dangh nyei hnamv orqc. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo buo dauh fin-saeng orqc, Yangh Fuqv fin-saeng, Zanc Zoih fin-saeng, Guo Liemh fin-saeng duqv yiem nzoih yiem naaiv oc, aengx caux ziex orqc, caux jienv Kaeqv Fuqv fin-saeng, mbuo biaa dauh yiem naaiv nzoih nyei. Hnangv naaic nor longx hnyouv haic dongh mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Aav dangh orqc, muangx diuh nzung ndaangc, muangx diuh nzung liuz, aav dangh mbuo manc-manc nzuonx daaih buangh fin-saeng, bun fin-saeng gorngv wuic buangh nyei waac oc. Hnangv naaic nor orqc, nor bun wuov ga'kaeqv bungx diuh nzung bun mbuo muangx ndaangc. Laanh diuh nzung gorngv baac gorngv taux daauh dangh nyei hnamv, daauh dangh nyei hnamv. Daauh dangh nyei hnamv oc. Nor benx ndau wuov yiem ndau wuov nyeic guoqv nyei jiu-baang hnangv gorngv da'yietv norm mbuo mienh jiu-baang yiem Meiv Guoqv fai wuov norm nyei jiu-baang nyei mienh muoz ninh mbuo baaux daaih yiem wuov leiz-baaix dorngh gu'nyuoz ninh mbuo baaux diuh nzung nor, ninh mbuo nqaapv jienv diuh fangx nangh nor, se ih muonz se laengz zingh yie mbuo tov zorqv daaih longc yiem naaiv bungx bun dieh dauh duqv muangx mbuo baaux nyei nzung oc. Laengz zingh camv. Daauh dangh nyei hnamv, yie mbuo zinh bungx ndortv, mv baac Ziouv Tin-Hungh corc hnamv mbuo, zuqc mbuo nzuonx daaih. Daauh dangh nyei hnamv yie gengh bungx ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih. Daauh dangh nyei hnamv yie zoux gong kouv ngongh noic diex, zuqc mienh zoux dorh meih yaac maaih zuiz bouh. zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Weic zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih maiv hnamv yie, hnamv dauh dangh wuov, mangc gaax meih zinh ndortv njiec ndongc haaix nyei go. Meih zuqc hnamv yaac zuqc aengx goix hnyouv nzuonx daaih. Gorngv meih maiv goix hnyouv nzuonx, zuqc siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie, hnamv dauh dangh wuov, mv baac maiv zuqc diev zuqc meih nzorng maaih luonx horngc waaic la'hopv nyei jauv, meih zuqc muangx yie kuinx nyei waac. Dauh dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, haih bun haaix nyungc gaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh zoux doz dorh wuonv loz jaax sienx loz, mienh daaih ndortv norm dieh kouv corc sienx loz. Meih maiv hnamv yie hnangv gaax hnangv wuov, hnangv gaax meih gengh ndortv njiec ndongc haaix go. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goix hnyouv nzuonx. Gorngv maaih goix hnyouv ziouc siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv gaax hnangv wuov, mv baac maiv diuc meih zoux duqv loh. Meih dorh maaih luonx horngc waaic la'hopv jauv, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Mienh mbuo aengx duqv mbuo muangx baac nzung, mbuo aengx nzuonx daaih. Hnangv naaiv zanc ziangh hoc bun deix ziangh hoc lauh lauh. O, laengz zingh oc, laengz zingh gauh kaeqv, laengz zingh oc. Naaiv deix naaiv norm jiu-baang oc, yiem wuov Redding oc, yie mbuo duqv zorqv ninh mbuo nyei video daaih bungx lengc jeiv nyei bun mbuo duqv muangx naaiv diuh nzung oc, gorngv taux daauh dangh nyei hnamv oc, bun mbuo jangx taux zinh ndaangc mbuo jangx duqv hoqc jiez gorn hiuv taux Tin-Hungh fai sienx kaux Tin-Hungh liuz, mbuo hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc. Hnangv nor ih muonz mbuo oix daaih juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv norm hoc-dauh oc, daauh dangh nyei hnamv. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm qangx bun mbuo mingh buangh dangh fin-saeng ndaangc oc, bun qangx fin-saeng gorngv wuic buangh nyei waac ndaangc oc. Hnangv naaiv nor, dauh dauh bun wuov oc, yaac fuqv fin-saeng gorngv wuic buangh nyei waac ndaangc oc. Baengh orn mienh muoz, baengh orn nyei saah. Mbuo hnamv jienv dauh dauh duqv baengh orn nyei oc. Ninh a'hneiv aengx duqv buangh yiem naaiv mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Hnoi laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh oc, yaac fuqv fin-saeng gorngv waac zoqc deix dangh njaaux Ging-Sou ndaauv nyei oc. Gorngv wuic buangh waac hnangv deix oc. Nor fih hnangv nyei da'nyeic dauh wuov, Guei Liemh fin-saeng oc, Guei Liemh fin-saeng aac, aengx gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Baengh orn ndorm caux baengh orn muonz oc, yietc zungv nduov a'hneiv aengx duqv buangh nzunc liuz, yaac laengz zingh meih mbuo dauh dauh bieqc liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, Guei Liemh fin-saeng. Nqa'haav laai oc, Zanc Zoih fin-saeng oc, aengx gorngv deix wuic buangh nyei waac liuz, dangh mbuo daux gaux oc, liuz mbuo jiez gorn. Hnangv nor wuov tov Zanc Zoih fin-saeng gorngv wuic buangh nyei waac dorng liuz aengx dorh jienv yie mbuo daux gaux koi naaiv norm ziangh hoc oc. Laengz zingh mienh muoz oc, mbuo longx haic nduov duqv bieqc naaiv daaih, yietc zungv longc deix noic oc. Longc deix noic nduov yiem mv jiex bung nor, benx lungh muonz zanc nor, ziex nyuiz deix benx yie mbuo ndiev bung nor, lungh ndorm zanc souv jiex sin daaih. Naaiv laengz zingh Ziouv a'hneiv zingh mienh muoz. Naaiv nor mbuo daux gaux koi ziangh hoc oc, mbuo yietc zungv gauh hnyouv. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv longx bun yie mbuo, Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau nyei maanc muotc hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Dongh yie mbuo jiex hnoi jiex muonz, ih hnoi yie mbuo yietc zungv maaih diuh diaav dauh diaav laanh naaiv yie mbuo aengx jiez gorn koi norm gong daaih bun mienh muoz yietc zungv bieqc daaih caux jienv kauv hoqc Ging-Sou, kauv hoqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bun muangx nyei mienh maaih noic nyei muangx yaac bieqc hnyouv nyei, caux jienv fin-saeng mbuo gorngv yaac gorngv duqv horpc nyei, bungx yie mbuo nyei ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv tengx yie mbuo haih zoux duqv zuqc Ziouv nyei hnyouv, bun Ziouv duqv zipv taaih oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, koi ziangh hoc daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv nor laengz zingh, laengz zingh zanc-zanc fin-saeng duqv dauh mbuo daux gaux koi naaiv norm ziangh hoc. Hnangv nor mienh muoz, yiem naaiv norm qangx orqc, bun mbuo jiu tong deix, bun mbuo caux mbuo gorngv deix dien waac ndaangc. Laengz zingh oc, meih mbuo duqv bieqc taux naaiv daaih caux yie mbuo juangc jienv yiem ih muonz orqc, 5 hlaax saeng-cietv 2021 naaiv. Mienh muoz, se gorngv meih mbuo naaiv norm ziangh hoc meih mbuo mv duqv gaengh share naaiv norm video bun mbuo doic nor, bun mbuo bun qangx nor mbuo share dangh oc, share bun mbuo nyei doic orqc, mbuo jiu-baang doic fai zoux oix njaaux doic fai, fai dongh ninh mbuo benx doic caux mbuo wuov, share bun ninh mbuo, bun ninh mbuo aengx duqv maaih buonc juangc jienv caux mbuo yiem naaiv buatc, caux jienv mbuo yiem naaiv mangc yiem naaiv norm video orqc, weic bun mbuo ih muonz juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv norm hoc dauh orqc, daauh dangh nyei hnamv orqc, daauh dangh nyei hnamv. Nor ga'kaeqv bun ga'kaeqv mangc deix dien gaax maaih deix haaix dauh mienh muoz yiem naaiv, ga'kaeqv jiu tong deix dien liuz aqv, dangh mbuo bieqc taux mbuo nyei hoc dauh orqc. Maaih, ih zanc maaih camv laanh nyei. Ih muonz laaih gengh laengz zingh Ziouv maaih camv laanh caux mbuo yiem naaiv nyei. Maaih dauh heuc nor Feix Fin, Feix Fin Saeqv Sin, ninh hnamv daaih caux laanh daaih hiuv nyei mbuo oc, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, ninh fiev janx waac heuc ขอบคุณพระเจ้า nor. Zeiz laengz zingh oc. Maaih ziex dauh dongh wuov, ninh mbuo bun mbaix buoz bun, maaih buoz-ndoqv nyei bun, yaac maaih ziex dauh laengz zingh. Yaac maaih dauh heuc Wuonh Linh Li nor, beiv yiem ndau wuov Janx-Zei deic-bung lorqc, ninh fiev Wuonh Linh Li nor, ninh mbuo Janx-Zei mbuox nor, mv baac se gorngv laengz zingh fin-saeng ziex dauh oc, guangc jienv ziangh hoc daaih naaiv ih muonz naaiv duqv buangh mbuo. Yaac maaih dauh heuc nor Dangc Uv Gueix nor, beiv Uv Gueix Dorn oc, hnangv deix Janx-Zei beiv, dongh ninh zuqv nyei lui-houx, ninh buatc zuqv Janx-Baeng lui-houx wuov dauh aqv. Se gorngv kungx buatc fangx naaiv haiz gamh nziex nyei, mv baac se gorngv buatc ninh fiev nzaangc ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh nor, mbuo haiz hiuv namx deix, hiuv gauh kuh yiem. Se laengz zingh oc. Maaih ziex dauh, maaih dauh Da'meix, Da'meix nor, ninh gorngv haiz duqv maaih hnyouv caux, ninh gorngv maaih hnyouv caux mbuo muangx, gengh laengz zingh Ziouv. Laengz zingh caux mbuo yiem naaiv ih muonz se gengh laengz zingh camv. Maaih ziex dauh nyei oc, laah za'gengh maaih ziex dauh ninh fiev daaih camv nyei. Laengz zingh ziex dauh dongh domh mbuo nyei mbuox cuotv naaiv mv duqv. Aengx caux wuov dauh heuc Saan Jie Sai Jaaux ninh mv baac aengx fiev daaih loh. Ninh yiem Sacramento nyei oix jiu-baang, ninh gorngv baengh orn ndorm, laengz zingh fin-saeng beiv lorqc. Mbuo gorngv laengz zingh jiex daaih fin-saeng naaiv, mv dauh naaiv, yie buatc ninh muonz muonz daaih caux mbuo yiem oc, ndorm-ndorm, mbuo mv bun naaiv ndorm-ndorm, mbuo mv bun muonz muonz caux mbuo yiem naaiv se laengz zingh oc. Maaih ziex dauh bun hnyouv laaix, se gorngv gaengh duqv fungx bun dieh dauh nor, fungx deix bun dieh dauh oc. Maaih dieh dauh duqv hnyouv duqv haiz caux mbuo yiem naaiv. Laengz zingh oc, laah bun dieh ziangh hoc meih. Oc, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz deix nziex dongh meih mbuo duqv bieqc caux yie mbuo yiem naaiv buangh jienv caux yie mbuo zoux doic mbienx yie mbuo yaac aengx caux jienv yie mbuo juangc jienv yiem naaiv hoqc hiuv oc. Yie mbuo gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh yaac jorm hnyouv haic dongh meih mbuo mv guangc yie mbuo oc. Hnangv naaiv nor ih muonz hnangv a'jang mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv nor, mbuo oix daaih hoqc hiuv taux naaiv norm hoc dauh, daauh dangh nyei hnamv oc. Dongh naaiv Ging-Sou nyei waac fiev taux E^fe^so jiu-baang oc, gorngv taux ninh mbuo bungx ndortv daauh dangh nyei hnamv. Daauh dangh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo jorm hnyouv haic gan Tin-Hungh oc, hnamv Tin-Hungh, bun ziangh hoc Tin-Hungh oc, bun qaqv Tin-Hungh, bun zingh nyeic Tin-Hungh, laengz daic weic Tin-Hungh oc, laengz diev gouv weic Tin-Hungh, zuqc mborqv zuqc wuonx loh weic Tin-Hungh. Mv baac mbuo mangc taux E^fe^so jiu-baang ninh mbuo hnangv nor la'kuqv daauh dangh nyei hnamv. Naaiv mv zeiz gorngv taux E^fe^so jiu-baang hnangv. Ih muonz hnamv daaih naaiv deix Ging-Sou nyei waac fai naaiv norm hoc dauh yaac oix njaaux taux meih caux yie oc, dongh mbuo daauh dangh, dongh mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo haiz hnamv haic Tin-Hungh, jorm hnyouv haic, mv baac ziangh hoc jiex mingh mbuo haiz mbuo nyei naaiv deix daauh dangh nyei hnamv duqv ndortv jienv mingh, ndortv jienv mingh. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo daaih mangc gaax yiem naaiv deix buo dauh fin-saeng oix dorh mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv norm hoc dauh. Liuz mangc gaax, tov Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo, bun mbuo aengx nzuonx mingh jangx taux naaiv daauh dangh nyei hnamv oc. Hnangv naaiv nor bun naaiv norm qangx oc, yaac fuqv fin-saeng jiez gorn dorh mbuo oc, dorh Ging-Sou nyei waac jiez gorn ndaangc oc. Hnangv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc. O mienh muoz nduov, benx longx haic nyei qangx bun mbuo duqv juangc jienv zaah mangc mbuo ganh, bun mbuo mangc gaax mbuo hnamv Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor, mbuo corc hnamv Tin-Hungh hnangv loz nor fai, fai mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh dongh daauh dangh mbuo hnamv Tin-Hungh wuov ih zanc zaamv mingh fai. Naaiv mbuo Giduc mienh oix zuqc maaih norm qangx zanc-zanc zaah mbuo ganh, fai lauh lauh zaah nzunc mbuo ganh, weic bun mbuo hiuv duqv mbuo ganh yiem haaix bouc liuz, mbuo haih duqv zorc mbuo ganh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Yie loc gorngv nor, mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, aengx hnamv Tin-Hungh naaiv yietc seix mienh naaiv maaih camv nzunc nyei. Mbuo goiv hnyouv sipv Yesu zoux Njoux Ziouv yietc nzunc hnangv. Mv baac mbuo goiv hnyouv zorc mbuo ganh, dongh wuov mbuo maaih qangx mau fai maaih qangx leih go Tin-Hungh mingh naaiv maaih camv nzunc yiem mbuo nyei maengc nyei. Hnangv nor nor nduov benx longx nyei qangx bun mbuo ih ndorm aengx haih duqv hoqc norm hoc-dauh orqc. Bun mbuo mangc Ging-Sou orqc, mbuo mangc Ging-Sou yiem E^fe^so nyei jiu-baang, yiem Laauc Yaangh Ging-Sou da'nyeic zaang, gorngv taux E^fe^so nyei jiu-baang wuov. Laauc Yaangh da'nyeic zaang da'yietv yiemc oc, mingh taux da'cietv yiemc orqc. Ging-Sou gorngv, Meih oix zuqc fiev fienx bun E^fe^so jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, Naaiv se mbiaauc jieqv buoz nanv jienv siec norm hleix yaac yiem siec norm don dang nyei jiem-jaa mbu'ndongx yangh mingh yangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv yaac longc noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih nyaangc maiv njiec mienh orqv mienh. Meih zungv seix jiex dongh ceng ganh zoux gong-zoh mv baac maiv zeiz. Meih yaac seix duqv cuotv ninh mbuo nyei seix jaav nyei. Yie hiuv duqv meih maaih noic diev yaac weic yie nyei mbuox siouc kouv, meih yaac maiv suei. Da'feix yiemc naaiv orqc, dongh gorngv taux daauh dangh nyei hnamv. Gorngv, Mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih naaic aengx zorqv nqoi meih nyei dang-jaax. Mv baac meih maaih diuc longx nyei, meih nzorng Ni^ko^lau wuov jauv mienh zoux nyei sic hnangv yie nzorng wuov nor. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh nor, yie oix bun maaih leiz nyanc yiem Tin-Hungh nyei huingx nyei gu'nyuoz wuov zungh ziangh maengc ndiangx nyei biouv. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh, Yesu ganh duqv mbuox nduov wuov Yo^han fiev fienx mingh bun E^fe^so jiu-baang, benx yietc norm jiu-baang dongh wuov maaih jiu-baang mienh hnamv Tin-Hungh nyei, jiex daaih wuov, yaac nduov wuov longc noic diev weic Tin-Hungh nyei gong, weic Tin-Hungh nyei mbuox zuqc mienh ging-borqc yaac longc noic diev, yaac jienv fu-sux Tin-Hungh, zoux gong kouv nyei weic Tin-Hungh. Liuz aeqv, yaac nzorng waaic nyei sic, nzorng nduov wuov jaav nyei leiz, yaac hiuv Ging-Sou longx nyei. Hnangv haaix nor hiuv Ging-Sou longx? Weic zuqc ninh mbuo duqv samx duqv cuotv duqv njaaux jaav nyei mienh aqv. Gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou longx nor, mbuo samx mv cuotv njaaux jaav nyei mienh. Nor nduov wuov hnangv naaic nor bun cing gorngv norm jiu-baang maaih camv nyungc longx nyei. Mv baac Tin-Hungh corc maaih dorngx gorngv ninh mbuo, dongh wuov ninh mbuo zuqc zorc. Ninh mbuo zuqc zorc nyei dorngx se, mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie, mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Ni, mbuo maaih nzunc baav mbuo haiz mbuo buangv hnyouv buangv eix, mbuo duqv zoux gong kouv weic Tin-Hungh, mbuo duqv hiuv Ging-Sou longx, liuz aeqv, mbuo yaac maaih noic diev. Mv baac Tin-Hungh qiemx zuqc mbuo hnamv ninh, jorm hnyouv hnamv ninh hnangv daauh dangh wuov nor. Naaic benx yietc diuc dongh wuov longc jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh qiemx zuqc mbuo maaih dengh sic jeiv nyei jiu tong caux Tin-Hungh hnamv ninh. Beiv hnangv ndau wuov, a'loc beiv taux hnangv dorng jaa nyei jauv nor, mbuo benx i hmuangv. Liuz kuv jangx mbuo buangh nyei ziangh hoc, buangh doic nyei ziangh hoc, kuv jangx dorng jienv jaa nyei ziangh hoc, hnamv haic, maaih jiu tong longx, maaih nitv faatv gorngv waac yaac longx, gorngv waac yaac gaam. Mv baac jiex daaih lauh deix nor mbuo za'naaic ndau wuov caux jienv yiem nyei, mv baac mbuo maiv hnangv loz wuov nor gaam bun doic, maiv hnangv loz wuov nor gorngv waac longx bun doic la'haaix. Liuz corc weih benx i hmuangv nyei, mv baac mbuo nyei mueix, dongh wuov mbuo daauh dangh nyei mueix wuov, mv hnangv loz aqv. Hnangv nor, daauh dangh nziex mingh nyanc hnaangx, taanx eiv bun auv zueiz, bieqc cie koi gaengh bun auv bieqc la'haaix liuz, heuc waac yaac heuc duqv hnamv nyei, Mueiz-dorngh aac, mueiz-dorngh aac, America deic-bung loz hnangv nor heuc honey. Lauh daaih nziex meih dongh gux aqv. Mbuo mv maaih norm daauh dangh nyei mueix bun doic. Liuz dongh nyungc eix leiz naaiv dongh wuov mbuo nzunc baav mbuo hnangv nor maaih norm eix leiz bun Tin-Hungh caux jienv, bun Yesu caux jienv dongh wuov hnamv wuov. Daauh dangh mbuo hnamv haic Ziouv Yesu, zanc-zanc caux ninh jiu tong daux gaux, zanc-zanc oix muangx, doqc Ging-Sou, muangx ninh nyei waac, zanc-zanc oix koi mbuo nyei hnyouv daaih maaih gorqv-zeic jiu tong caux Tin-Hungh. Maaih Janx-Taiv waac heuc ເຝົ້າດ່ຽວ wuov. America yie mbuo mienh waac, yie mbuo loc gorngv gorqv-zeic jiu tong caux Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc se jeiv nyei hnoi-hnoi daux gaux caux Tin-Hungh, doqc Ging-Sou bun Tin-Hungh caux mbuo gorngv. Mv baac nqa'haav naaic, kungx goiv sin daaih zoux gong, liuz mingh zoux leiz-baaix, zoux gong camv nyei, mv baac norm se jeiv nyei jiu tong caux Tin-Hungh, maaih ziangh hoc muangx Tin-Hungh caux mbuo jiu tong naaic mv nangc maaih aqv. Benx gong hnangv, benx gong hnangv liuz aqv, benx zoux guenx norm gong mingh. Liuz mv baac caux jorm hnyouv gorngv, O, yie ndau wuov hiuv Ging-Sou longx nyei, yie ndau wuov hiuv duqv haaix dauh gorngv mv benx nyei, haaix dauh njaaux jaav leiz nyei, yie hiuv nyei, mv baac mbuo caux Tin-Hungh se jeiv nyei jauv naaic mv maaih aqv. Hnangv nor, naaiv se daauh dangh nyei hnamv, dongh Ging-Sou gorngv taux wuov, mbuo ndortv norm dorngx, ndortv norm mueix mingh. Tin-Hungh za'gengh cau fim taux mbuo, weic zuqc ninh hnamv haic mbuo. Ninh mv oix bun mbuo hnangv nor manc-manc namx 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 jienv mingh. Weic zuqc se gorngv mbuo hnangv nor namx daauh dangh nyei hnamv namx jienv mingh nor, nqa'haav hingv haih dorh mbuo leih go Tin-Hungh, aengx haih bun apv deic da'nqaang da'gunv jienv mbuo, liuz bun mbuo nyei maengc za'naaic ndortv bieqc ndau wuov zuiz gunv nyei maengc mingh. Nor gengh weic naaiv se daaih Tin-Hungh oix bun mbuo zaah mangc mbuo ganh, zorc mbuo ganh, liuz aengx goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv loz nor, liuz bun mbuo aengx jorm hnyouv nyei hnamv jienv Tin-Hungh mingh wuov nyungc. Naaiv se Tin-Hungh nyei eix oix bun mbuo hnangv nor. Ndaangc oix ndau wuov bun mbuo aengx hoqc jienv mingh bun ganh dauh fin-saeng maaih qangx gorngv nor, yie oix bun mbuo seix longc naaiv deix 12 norm eix leiz zaah mangc mbuo. Gorngv se gorngv mbuo maaih naaiv deix 12 norm eix leiz nor, bun cing taux gorngv mbuo daauh dangh nyei hnamv naaic zaamv njiec nyei aqv. Se mangc gaax mbuo maaih nyei fai? Da'yietv, da'yietv aeqv, meih a'hneiv orn-lorqc maaih mueix nyei jauv yiem ganh nyungc maiv zeiz yiem Ziouv Yesu aqv. Mbuo jiez gorn haiz maaih mueix nyei jauv naaic mv zeiz buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh aqv, mv zeiz daux gaux caux Yesu gorngv waac aqv, maiv zeiz ndau wuov hnoi-hnoi jangx taux Ziouv Yesu aqv, benx ganh nyungc aqv. Mingh nziaauc fai ni, caux doic fai ni, mingh saaux lomc fai ni, fai mingh ndau wuov ganh diuc jauv mingh mangc ndau wuov Facebook fai ni, mangc ndau wuov mienh saaix nyei jauv fai ni, nauc nyitc nyei jauv fai ni, benx ganh nyungc maaih mueix aqv. Gauh maaih mueix naaic ndau wuov mbuo ndorm muonz jiu tong caux Tin-Hungh aqv. Naaiv benx yietc nyungc oc. Jiex daaih da'nyeic aqv, meih maiv oix lorz qangx maaih seix jeiv nyei jiu tong caux Tin-Hungh. Mv oix lorz qangx seix jeiv nyei jiu tong caux Tin-Hungh aqv. Mv maaih gorqv-zeic jiu tong caux Tin-Hungh aqv. Nduov saax jienv mingh. Da'faam, meih jiez gorn hnamv taux maiv taaih Tin-Hungh nyei jauv aqv. Mbuo manc-manc aengx leih go jienv mingh, jiez gorn mv taaih Tin-Hungh aqv. Mbuo haiz mbuo taaih ganh nyungc hnangv. Mbuo haiz mbuo taaih mbuo ganh ga'camv fai ni, taaih ga'nyiec wuov maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh fai ni, liuz การเมือง fai ni, nduov hungh jaa nyei jauv fai ni, Tin-Hungh nyei jauv mbuo bungx ndortv mingh. Jiex daaih da'feix, meih haih zoux dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei sic liuz jaiv sin, mienh baav meih yaac maiv buangv hnyouv aqv. Jiez gorn zoux dongh wuov Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv aqv. Maaih mienh mbuox mbuo gorngv, O, meih zoux nyei jauv naaic mv aqc naaic, mbuo yaac mv buangv hnyouv, meih mv dungx daaih gorngv yie. Naaic, deix naaic benx yietc nyungc, dongh wuov, eix leiz dongh wuov bun cing gorngv mbuo nyei, mbuo hnamv Tin-Hungh zoux njiec. Da'hmz, meih maiv a'hneiv buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc meih nyei maengc, meih nyei zingh nyeic fai meih maaih nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh aqv. Jiez gorn haiz fongc horc bun Tin-Hungh naaic haiz gauh-fiqv aqv. Liuz ziangh hoc bun Tin-Hungh haiz gauh-fiqv aqv. Liuz jiez gorn bun ganh nyungc gauh camv aqv. Da'luoqc, jiez gorn maiv buangv hnyouv gorx-youz, maiv haih guangc zuiz caux mienh zoux dorngc mbuo. Jiez gorn qorqv jienv mingh aqv. Haiz nduov mienh zoux bun mbuo naaic mbuo haiz diev mv duqv aqv. Liuz nduov haiz oix maiv nangc maaih noic hnangv, hnamv mienh fai guangc zuiz bun mienh hnangv loz aqv. Da'cietv, jiez gorn buatc Tin-Hungh nyei waac aqc haic. Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei jauv naaic aqc haic. Maiv a'hneiv hnangv daaux dangh wuov nor, daaux dangh jorm hnyouv nyei. O, a'hneiv haic Tin-Hungh nyei waac, a'hneiv haic Tin-Hungh buix mengh bun meih nyei waac bun yie hnangv nor hnangv nor, yie haiz a'hneiv haic duqv zoux dorh siec Tin-Hungh. Mv baac nqa'haav naaic maiv a'hneiv aqv. Da'betv, meih jiez gorn lorz baamh gen, baamh mienh taaih, lorz baamh gen taaih nyei sic gauh camv lorz Tin-Hungh taaih aqv. Liuz aeqv, nduov haiz hnangv jangx mbuo jiu-baang nyei jauv naaic, nduov mienh taaih maiv camv ndongc mingh ga'nyiec, dorh doic nduov, dorh mienh taaih nyei jauv aqv. Hnangv nor, da'juov, meih maiv gaamv bun mienh hiuv duqv meih nyei Ziouv Yesu, Tin-Hungh aqv, yaac maiv gaamv zunh doz aqv, nzauh heix mienh maiv oix mbuo. Da'10, meih jiez gorn nyunc duqv zuiz caux waaic nyei sic caux la'hlopv nyei sic aqv. Jiex daaih naaic mbuo mv nyunc duqv haiz zuiz nyei jauv mbuo haiz maiv oix, mv baac nqa'haav mbuo haih jiez gorn nyunc duqv aqv. A'jangv mbuo buatc wuov E^fe^so jiu-baang wuov, ninh mbuo corc nzorng Ni^ko^lau dongh wuov zoux waaic wuov jauv, corc se mv gaengh mingh taux naaic. Mv baac se gorngv mbuo mv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, mbuo haih mingh taux naaic nyei, jiez gorn nyunc duqv zuiz aqv. Liuz aeqv, jiex mingh 11, meih maiv gunv taux meih zoux nyei sic fai gorngv nyei waac zoux jienv mingh aqv, zoux bun mienh ndiev zuqc ndorpc meih yaac mv gunv aqv. 12, meih zoux nyei sic kungx ei apv eix hnangv, maiv gunv Singx Lingh aqv. Meih za'naaic benx maaih im hnyouv nyei jauv, maaih hnyouv buoz-doqc la'haaix, maiv haih caux jienv zoux leiz-baaix aqv. Naaic se ndortv jienv mingh aqv. Nyungc, mv deix 12 nyungc naaiv bun mbuo ndortv jienv, ndortv jienv njiec, leih go jienv Tin-Hungh mingh. Hnangv naaic mv gunv meih yiem haaix kang oc, se gorngv tiuv haic Tin-Hungh bun meih hiuv duqv gorngv, o, mbuo daauh dangh hnamv Tin-Hungh nyei jauv zaamv njiec aqv, gunv goiv hnyouv nzuonx. Zorc nyei za'eix aqv, Yesu mbuox jangx nyei, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx, hnamv yie hnangv daauh dangh nor. Da'yietv, zorc nyei za'eix zaah mangc meih ndortv haaix go. Da'nyeic aeqv, goiv hnyouv nzuonx, hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor, mbuo aengx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se benx Tin-Hungh oix bun mbuo zaah mangc mbuo ganh oc, mv dungx bun mbuo ndortv mingh taux apv eix gunv jienv. Ndortv mingh taux apv eix gunv jienv nor, hnangv Yesu gorngv nor, mv gunv meih gorngv meih sienx Tin-Hungh mv baac meih benx nqa'haav laai wuov dauh mi'aqv, fai meih za'naaic ndau wuov gauh waaic dongh jiez gorn wuov. Hnangv nor haih mingh taux naaic nyei nyungc. Naaiv hnangv siec dauh mienv da'nqaang da'gunv wuov nor, liuz camv dauh Yesu mienh nyei, dongh wuov guangc Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh, ih zanc ninh mbuo zoux gauh waaic mv sienx nyei mienh yaac maaih nyei. Naaiv se zien nyei oc. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo naaiv ndaangc tov bun ganh dauh fin-saeng maaih qangx aengx duqv camv deix bun mbuo duqv haiz duqv hiuv taux ndortv daauh dangh nyei hnamv nyei jauv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac fuqv fin-saeng oix duqv dorh mbuo daaih zaah mangc oc. Mangc gaax hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, heuc mbuo da'yietv mbuo zuqc zaah mangc gaax ganh nyei daauh dangh nyei hnamv ndortv ndongc haaix go oc. Hnangv naaic nor, liuz da'nyeic gorngv mbuo zaah mangc liuz mbuo ndortv ndongc haaix go nor, zuqc gaanv deix goiv hnyouv nzuonx daaih. Liuz mbuo hnangv nor haih mangc duqv, liuz hnangv nor haih zaah gorngv mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv ndortv oc. Zaah mangc a'jang 12 nyungc oc, dongh a'jang fuqv fin-saeng duqv daaih taan bun mbuo, duqv bun mbuo muangx yietc nyungc yietc nyungc yietc nyungc zaah jienv. Se zaah gaax meih ganh nyei maengc caux yie nyei maengc oc, gorngv mbuo maaih naaiv deix jauv bieqc daaih fai? Se gorngv maaih naaiv deix jauv bieqc daaih bun cing gorngv mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv za'gengh ndortv njiec go. Hnangv naaic nor zaah mangc liuz oc, gaanv deix tov Tin-Hungh oc tengx mbuo, bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih oc, aengx nzuonx taux daauh dangh nyei hnamv dongh mbuo jiez gorn hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh oc, hnangv wuov norm ziangh hoc dongh mbuo jorm hnyouv bun Tin-Hungh nor oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Hnangv nor dauh dauh oc wuov, yaac fuqv fin-saeng duqv dorh mbuo juangc jienv mangc yaac hoqc hiuv. Hnangv naaic nor da'nyeic dauh oc mbuo aengx bun qangx mingh borqv jienv oc wuov guoqv liemh fin-saeng aengx dorh jienv mbuo mangc taux naaiv oc, daauh dangh nyei hnamv mangc gaax aengx maaih deix hnyouv jaa yiem naaiv doc nyei hoc dauh oc fai aengx maaih haaix norm dorngx nyei Ging-Sou nyei waac aengx daaih jaa oc. Hnangv nor juix naaiv norm ziangh hoc bun guoqv liemh fin-saeng oc. Laengz zingh camv, laengz zingh fin-saeng nduov yaac fuqv fin-saeng oc, ninh porv tengx mbuo bieqc hnyouv longx nyei taux deix jauv. Yie ganh nyei jangx taux nduov wuov, yie gorngv gauh camv deix nor, yie se oix gorngv taux dongh haaix nyungc nziex haih tengx jienv mbuo, mbuo nitv jienv Tin-Hungh, mbuo longc hnyouv nyei zoux maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei daauh, Ziouv Yesu nyei daauh norm hnamv wuov. Yie jangx taux I^saa^laa^en Mienh lorqc. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo maaih ziex nzunc ninh mbuo yaac zoux dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo yaac leih Tin-Hungh go daaih nor. Jangx taux wuov, yiem naaiv Maa^laa^ki Ging-Sou da'nyeic zaang 14 yiemc wuov, hnangv deix jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, Ging-Sou gorngv camv nyei gorngv taux yie beiv taux jiu-baang caux Ziouv Yesu nor, ninh daaih gorngv taux beiv taux auv caux nqox nyei jauv, i hmuangv nyei jauv. Naaiv yaac gorngv taux naaiv. Naaiv ninh doqc naaiv ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv yiem Maa^laa^ki da'nyeic zaang 14 yiemc gorngv, Meih mbuo naaic gaax, Ziouv weic haaix diuc maiv zipv? Se weic zuqc Ziouv yiem meih caux meih nyei hnyangx-jeiv lunx duqv daaih nyei auv mbu'ndongx zoux zorng-zengx. Ninh zoux meih nyei cai-doix caux meih laengz nyei ngaengc waac, meih corc maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun ninh. Naaiv nor ninh se hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo leih Tin-Hungh go daaih hnangv auv naaic mv ziepc zuoqv fai nqox mv ziepc zuoqv bun doic nor. Liuz ninh mbuo dorh ga'naaiv mingh fongc horc bun Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh maiv zipv aqv. Nzunc naaiv ninh mbuo nyiemv jienv, ninh mbuo hnangv naaiv naaic gaax Tin-Hungh zoux haaix nyungc mv zipv. Tin-Hungh ganh nyei waac gorngv taux Tin-Hungh yiem ninh mbuo i hmuangv gu'nyuoz zoux zorng-zengx, bun cing ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei Tin-Hungh buatc nzengc, Tin-Hungh hiuv nzengc mi'aqv. Liuz ninh mbuo maiv hnamv ninh mbuo nyei nqox fai, Ging-Sou naaiv ninh gauh camv naaiv ninh gorngv hnamv auv lorqc, mv baac mbuo nyei ziangh hoc naaiv mbuo hiuv duqv nyei, gorngv hnamv nqox hnamv auv naaic daaih horpc zuqc fih hnangv nyei, mv hnangv loz nor. Yie gorngv taux nduov wuov hnamv nqox hnamv auv hnangv daauh dangh wuov nor, yie hnamv daaih longx nyei mbuo dauh dauh jangx taux, yie yaac jangx taux yie nyei nza'hmien, mv baac tov meih mbuo yaac dauh dauh jangx taux meih mbuo daauh dangh buatc dauh meih mbuo nyei auv daauh nzunc, jangx taux aqv, nziex haih duqv dauh longc zoux mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox fai orqc. Yie gorngv hnamv taux naaic nor, yie hnamv daaih mbuo haiz yietc zungv yaac hnamv laanh gunv zoux gunv camv jienv faaux, jiu tong gunv zoux gunv camv jienv faaux. Naaiv wuov zanc yie mbuo faix nyei ziangh hoc gox deix mv baan nor, mv maaih มือถือ haaix nyungc, mv maaih phone, mv maaih naaic nduov, phone ndutv naaic mv maaih. Fiev fienx daaih fungx yietc lauh ga'daic aqv orqc. Se gorngv leih go deix nor, fungx lauh daaih nor, nduov duqv zipv daaih nor, a'hneiv gau, doqc liuz mv baac siou jienv mv guangc zeiz hnangv. Liuz jiex daaih nor, gunv zoux gunv zoux, mienh maaih deix mienh buatc hnangv gaax mv kuinx mv horpc nor, mv puix mbuo nor, fai nor mienh gorngv nor, dongh wuov daauh dangh hnamv nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv buatc mienh maaih haaix nyungc dorngc, nyungc-nyungc buatc dunh yunh nzengc, mienh gorngv mbuo yaac mv oix hnangv, mbuo mv samx mangc. Naaiv se benx daauh dangh nyei hnamv. Mbuo sienx Ziouv Yesu daaih wuov daauh dangh mbuo haiz hnangv nor nyei. Mienh gorngv doqc, mbuo buatc mienh gorngv doqc mbuo nyei wuov dauh nzaangc doic Yesu mienh nor, mbuo haiz mienh gorngv doqc taux mbuo. Haiz mienh gorngv doqc Yesu nyei mbuox nor, haiz mienh gorngv doqc taux mbuo fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo benx Yesu nyei mienh. Mbuo haiz hnangv nor. Liuz, se gorngv mbuo oix ih hnamv daaih dauh dauh eix mbuo nyei hnyouv naaic mbuo oix nyei lorqc, mv baac mbuo borngz mv hingv mbuo nyei aapv eix hnangv. Jiex mingh nor, yie jangx taux se gorngv mbuo haih dongh deix jauv naaic mbuo haih tengx mbuo haih jangx jienv mbuo cin-maanc maiv dungx la'kuqv daauh norm mbuo nyei hnamv caux Ziouv Yesu caux mbuo nyei Tin-Hungh naaic nor, ndongc haaix mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'6 zaang da'1 caux da'2 yiemc gorngv, Yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux ziouc kuinx meih mbuo. Meih mbuo zipv liuz Tin-Hungh nyei en maiv dungx bungx ndortv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yiem yie ceix en nyei ziangh hoc, yie haiz meih mbuo nyei, yiem duqv njoux nyei hnoi, yie yaac tengx meih mbuo mi'aqv. Se gorngv mbuo jangx taux gorngv mbuo benx zuiz-mienh ndongc haaix nyei waaic, mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv maiv maaih Ziouv Yesu njoux mbuo naaic, mbuo maaih norm ziangh hoc mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Liuz nor, se gorngv hnangv naaiv mbuo hiuv duqv hnangv nor bieqc hnyouv nor, maaih norm ziangh hoc mbuo zuqc kouv nor, mbuo jangx jienv maaih la'kuqv Tin-Hungh nyei en nor, mbuo maiv oix bun haaix nyungc aqv jiex mbuo nyei nza'hmien caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Mbuo zoux nyungc-nyungc mbuo oix bun Tin-Hungh yiem mbuo wuov ndaangc maengx liuz, cingx daaih taux da'nyeic nyungc, cingx daaih taux mbuo nyei gong, mbuo nyei ganh nyungc jauv. Aengx jiex mingh ninh yaac yiem Hipv^lu 10 zaang 32, 33 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc jangx jienv zinh ndaangc meih mbuo hnangv haaix nor, meih mbuo coqv hoqc duqv Tin-Hungh nyei njang ziux jienv meih mbuo wuov zanc, meih mbuo diev duqv camv nyungc kouv naanc. Mv baac meih mbuo diev duqv hingh. Maaih ziangh hoc meih mbuo dorng zuangx zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc. Maaih ziangh hoc maaih deix zuqc mienh hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yaac mingh caux mienh juangc jienv diev. Naaiv nor, mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, dongh deix jauv maaih deix mbuo la'kuqv mbuo nyei daauh dangh norm hnamv. Se gorngv mbuo maiv bangc, mbuo maiv jangx longx Tin-Hungh nyei en, mbuo yietv buangh zuqc mienh gorngv doqc, mbuo buangh zuqc kouv nyei jauv nor, mbuo ziang naaic la'kuqv Tin-Hungh. Se gorngv o hnamv taux gorngv, O, se gorngv yie mv laengz Yesu norm mengh nor, yie zungv mv zuqc buangh deix kouv niaa. Yie mv laengz benx Yesu mienh nor, yie zungv mv zuqc buangh deix kouv niaa, mv zuqc buangh deix sic niaa. Se gorngv mbuo hnangv naaic hnamv nor, bun naaiv deix ga'naaiv naaic leih jienv mbuo, nqaeqv jienv mbuo hnangv ziem bieqc mbuo nyei nza'hmien caux Tin-Hungh nyei mbu'ndongx, caux Ziouv Yesu nyei mbu'ndongx nor, mbuo gunv zoux, mbuo gunv hnamv Ziouv Yesu gauh zoqc hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, mbuo maiv maaih la'kuqv jienv, mbuo ndongc haaix hnamv Ziouv Yesu mingh aqv. Liuz, yietc diuc nor bun yie jangx taux se, naaiv se ndongc haaix mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en liuz, da'nyeic nyungc mbuo yaac jangx taux gorngv mbuo ndongc haaix oix zuqc zanc-zanc bangc Ging-Sou nyei waac daaih tengx mbuo. Hnangv yiem Singx Nzung 119 zaang da'9 taux 11 yiemc ninh gorngv, Houh saeng mienh oix zuqc hnangv haaix nor goux duqv ninh ganh nyei jauv cing-nzengc? Se oix zuqc ei jienv meih nyei waac zoux. Yie longc nzengc hnyouv lorz meih. Tov bun yie maiv dungx leih nqoi meih nyei lingc. Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Hnangv nor mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv Ging-Sou naaiv za'gengh jienv haic. Ging-Sou se tengx mbuo zanc-zanc yietc jangx taux Tin-Hungh hnamv mbuo, jangx taux Tin-Hungh siev maengc weic mbuo, njoux mbuo. Yaac Ging-Sou nyei waac aqv tengx mbuo jangx taux gorngv, o, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh haaix diuc dorngx, mbuo leih go Tin-Hungh fai? Maaih Ging-Sou nyei waac daaih donv mbuo mv dungx zoux nyei jauv fai? Yaac maaih Ging-Sou nyei waac daaih donv mbuo, daaih orn mbuo nyei hnyouv gorngv, dongh longx nyei wuov deix horpc wuov deix mbuo jaa zoux jienv mingh, mv baac waaic nyei mbuo simv nqoi. Dongh deix naaic Ging-Sou aqv tengx mbuo, tengx mbuo maaih qaqv, tengx mbuo jaiv deix yietc zungv dongh wuov daaih nqaeqv mbuo caux Ziouv Yesu mbu'ndongx nyei jauv orqc. Jiex mingh nduov Yo^su^waa da'1 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv Leiz-Latc Sou. Ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv, weic zuqc weic bun meih mbuo faix fim ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic zoux nyungc-nyungc ziouc duqv zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh. Janx nyei waac naaiv ninh gorngv daaih haiz gauh kuh bieqc hnyouv dien. Ninh gorngv, se gorngv mbuo ei jienv naaic zoux nor, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac daaih buih, mbuo yaac daaih corngh liuz nor, mingh wuov douc Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo nyei jauv yangh horpc. Naaiv se benx yietc zungv benx jienv haic nyei dorngx. Mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih tengx mbuo zoux mbuo nyei qaqv, nduov wuov gan longx nitv jienv Ziouv Yesu mingh wuov nyungc. Aengx jiex mingh daux gaux yaac benx dongh wuov jienv haic nyei yietc kang, dongh wuov caux jienv juangc jienv Ging-Sou mingh. Dongh naaiv aqv, ninh gorngv mbuo jangx taux Ziouv Yesu ganh njaaux mbuo daux gaux nyei waac. Yiem Matv^taai da'6 zaang 13 yiemc ninh gorngv, maiv dungx bun yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mv baac njoux yie mbuo leih ndutv hiuang orqv wuov dauh. Weic zuqc meih yietc liuz, weic zuqc meih yietc liuz maaih hungh lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc taux maanc gouv maanc doic. Naaiv se Ziouv Yesu njaaux Ziouv Yesu nyei sai-gorx, njaaux ninh nyei sai-gorx, yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo sienx Yesu daaih, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv haih, mbuo maiv gaengh yiem baamh gen nyei ziangh hoc mbuo maiv haih dunh yunh. Mbuo zanc-zanc qiemx zuqc daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo hingh jiex naaiv deix yietc zungv seix hnyouv nyei sic. Se maaih ziex nyungc seix hnyouv nyei aqv. Da'yietv nor, mbuo gorngv taux daauh dangh nyei hnamv nor, mbuo yaac daaih ndongc haaix yaac oix tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo mv dungx maaih seix hnyouv nyei sic daaih nzaeqv mbuo, daaih nqaeqv mbuo leih Tin-Hungh go wuov nyungc, mbuo oix hnangv naaic nor. Liuz naaiv deix yietc zungv se tengx mbuo jangx jienv gorngv, dongh mbuo Giduc mienh mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv naaiv, dongh wuov, dongh mbuo nyei jaa-dorngx tengx mbuo haih maaih qaqv, tengx mbuo henv nitv jienv Ziouv Yesu, maiv guangc hnamv Ziouv Yesu hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Jiex mingh nor, nqa'haav laai wuov se yie funx daaih gorngv, baeng mbuo leih Tin-Hungh go naaiv ndongc haaix yaac maaih buonc benx baamh gen nyei jauv, benx wuov zinh nyaanh nyei jauv. Yiem naaiv Da'yietv Ti^mo^tai da'6 zaang 10 yiemc naaiv ninh gorngv, weic zuqc mauv zinh nyaanh nyei se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh, maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv. Hnangv maaih nzuqc ndaauv baqv jienv mba'nziu nor. Ih zanc mbuo buatc za'gengh maaih camv gau. Ninh gorngv mauv nyaanh nyei jauv naaic benx nyungc-nyungc sic, orqv sic nyei gorn naaic, hnamv nyaanh nyei jauv, mauv nyaanh nyei jauv benx nyungc-nyungc mauv sic nyei gorn, nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Eix leiz se gorngv mbuo hnamv nyaanh gauh camv jiex, dongh wuov mbuo hnamv taux Ziouv Yesu, mbuo hnamv taux longx nyei jauv nor, maiv gunv waaic nyei jauv yaac baac, mbuo zoux weic duqv nyaanh. Aengx maaih deix ziex dorn naaiv laaix mauv nyaanh naaiv baeng mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo guangc jienv guangc jienv, guangc maiv daux gaux, guangc maiv doqc Ging-Sou mv baac guangc longc nzengc mbuo nyei nyaanh, longc nzengc mbuo nyei ziangh hoc, ndongc wuov lorz zinh nyaanh nyei jauv. Dongh naaiv naaic baeng mbuo leih Tin-Hungh go mbuo la'kuqv daauh dangh mbuo hnamv Ziouv Yesu, mbuo maiv jorm hnyouv hnamv Ziouv Yesu aqv. Mienh gorngv Ziouv Yesu, mienh gorngv doqc Ziouv Yesu, mienh gorngv doqc ganh dauh mbuo nyei nzaauc doic, mbuo yaac haiz mv zeiz gorngv mbuo mi'aqv, haiz mv mun taux mbuo nyungc. Hnangv naaiv naaiv se yie gorngv nyei se mbuoqc naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Guei Liemh fin-saeng orqc, laengz zingh i dauh fin-saeng duqv dorh mbuo daaih zaah, duqv dorh mbuo daaih mangc taux jiex doqc Ging-Sou nyei orqc, dorh daaih njaaux mbuo, daaih donv mbuo, daaih zaah mbuo, bun mbuo ganh mangc taux gorngv mbuo nyei orqc maengc hnangv naaiv ndortv njiec nyei fai hnangv naaiv E^fe^so jiu-baang dongh ninh mbuo ndortv njiec daauh dangh nyei hnamv. Liuz aeqv, maaih haaix nyungc dongh baeng zuqc mbuo orqc, bun mbuo ndortv njiec daauh dangh nyei hnamv hnangv jang fin-saeng duqv porv mengh nor hnangv nor. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo orqc gaanv deix zaah mbuo ganh nyei maengc liuz, mbuo gaanv deix nzuonx daaih orqc, nzuonx daaih jangx taux daauh dangh nyei hnamv orqc. Hnangv jang i dauh fin-saeng zungv zorqv nyungc zeiv gorngv taux zinh ndaangc mbuo dorng jaa, zinh ndaangc dongh mbuo siang-hnamv mbuo nyei, buangh mbuo nyei auv orqc, dongh ninh mbuo zoux sieqv nyei ziangh hoc wuov, haiz hnamv gormx fungc orqc. Naaiv nor, zanc-zanc oix mangc jienv hmien orqc, zanc-zanc oix haiz jienv qiex jiex nyei fai orqc. Mv baac ih zanc nor haaix, hnangv haaix nor, hmien yaac mv nangc oix mangc fai, fai qiex mv haic, mv nangc oix haiz fai orqc. Zinh ndaangc yie gorngv dien orqc, yiem da'kuaanh mingh Meiv Mbongv naaic, duih mbiungc naaic, mv gunv duih mbiungc ndongc haaix hlo mv baac daaih niouv jienv qiex ndortc mingh duqv nyei orqc. Mv baac ih zanc nor, ziangh hoc jiex mingh nor, ziangh hoc jiex mingh lauh nor, wuov duih deix dien mbiungc yaac mv oix mingh aqv orqc. Leiz se mbuo nyei maengc mbuo orqc maaih ziex nyungc nyei goiv yienc hnangv nor. Tov Tin-Hungh ganh jangx taux orqc, bun mbuo jangx taux dongh mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo buangh mbuo nyei auv nyei nyungc zeiv orqc, liuz jangx taux bun mbuo duqv buangh Tin-Hungh orqc. Lengc jeiv mv gunv yiem naaiv dongh bieqc daaih muangx nyei mienh lorqc, yiem naaiv wuov Taiv deic fai Laauv deic fai Meiv Guoqv fai Janx-Zei Guoqv fai orqc, hnangv nor bun mbuo jangx taux daauh dangh nyei hnamv. Hnangv naaiv nor orqc, hnamv daaih ziangh hoc aengx zunc jienv mbuo mingh hnangv nor mbuo aengx bun nqa'haav laai wuov dauh fin-saeng orqc, se Zanc-Zoih fin-saeng aengx dorh mbuo daaih juangc jienv aengx zaah, aengx mangc gaax Ging-Sou nyei waac aengx hnangv nor njaaux taux mbuo orqc, mangc gaax aengx maaih deix hnyungv gorngv taux naaiv orqc daauh dangh nyei hnamv, njaaux bun mbuo, donv taux mbuo orqc. Hnangv naaiv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun Zanc-Zoih fin-saeng oc. Laengz zingh wuov i dauh fin-saeng gorngv duqv mengh gau, bieqc hnyouv gau. Gengh nor yie daaih juangc aqv, zungv duqv mi'aqv nyei aqv. Juangc jienv naaic longc lorqc mbuo. Liuz nor, yie buatc maaih kang nor, wuov ndaangc mingh go nor yie gorngv taux dauh douc hnamv nyei, nqa'haav douc mv hnamv lorqc. Ih hnoi mbuo daaih dengv yietc norm topic, yietc norm hoc-dauh hnangv orqc. Maaih mv diuh waac-gouv, maaih nzunc nor, maaih i dauh Yesu mienh wuov, lunx nyei ziangh hoc lomh nzoih yiem wuov jiex mbong zoux ndeic hnangv. Liuz aqv, ndorm hmuangx yaac jienh nyei daux gaux lorz Ziouv doqc Ging-Sou. Liuz zoux gau maaih dauh la'gaeng doic nor, ninh njiec mungv mingh. Njiec mungv mingh nor ninh lorz Janx-Ziouv nyei gong zoux, Janx-Ziouv longc ninh zoux gong nor ninh lorz duqv nyaanh yiem ndiev mungv. Ninh gomv biauv ndiev mungv mi'aqv. Liuz wuov jiex mbong wuov dauh camv hnyangx nor njiec mingh caux dauh buoz muonz wuov nziaauc nor, buatc wuov dauh faaux dieh nyanc hnaangx yaac mv daux gaux. Ninh gorngv naaic gaax, La'gaeng aah, buatc meih mv daux gaux hnangv nor nor. Wuov dongh njiec mungv wuov dauh la'gaeng gorngv mbuox ninh, La'gaeng aah, yie yiem mbuo leih doic daaih, yie njiec mungv daaih, yie lorz duqv nyanc duqv hopv daaih, yie naaic daaih yie daaih mv daux gaux aqv. Yie mv lorz Tin-Hungh aqv. Liuz zoux bun wuov jiex yiem mbong wuov dauh hnamv zungv hnamv mv cuotv oc. Mv baac se mbuo bun mbuo hnamv taux gorngv daauh dangh naaic, daauh douc naaic hnamv Tin-Hungh nyei, nqa'haav ninh lorz duqv nyanc lorz duqv hopv ninh ziouc mv daux gaux aqv, bun wuov dauh ciouv buatc ninh mv daux gaux. Ih hnoi mbuo juangc diuh jauv mingh. Jiex mingh naaiv yie gorngv taux ei Tin-Hungh nor se mv maaih, mbuo baamh mienh wuov gorngv daauh dangh wuov njang hnoi fai nqa'haav hingv oc, ei Tin-Hungh nor, m'daaih maaih yietc joux hnangv yie zoux Alpha yaac zoux Omega, zoux jiez gorn caux setv mueiz wuov dauh. Ei Tin-Hungh nor yaac mv maaih gorngv daauh dangh aeqv, caux nqa'haav mv baac daaih yietc liuz dongh wuov dauh. Mbuo buatc nyei wuov La'yangc Sou 22, 13 oc, gorngv taux naaiv, Tin-Hungh se yietc liuz nyei. Mbuo baamh mienh se maaih njang hnoi fai maaih nqa'haav hingv. Gorngv taux Tin-Hungh yietc liuz se yiem Singx Nzung Sou 136, 26 wuov, dueiv wuov joux ninh gorngv, weic zuqc ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv se yietc liuz oc. Mbuo nor, mbuo baamh mienh nor haih maaih daauh dangh yaac maaih nqa'haav nyei, mv baac Ziouv nor se yietc liuz mi'aqv. Mbuo bieqc hnyouv naaiv, hiuv duqv gorngv Ziouv yietc liuz. Ziouv dongh jiez gorn yaac dongh setv mueiz wuov dauh. Liuz nor, yie mangc buatc diqv dien baamh mienh haih maaih daauh dangh caux nqa'haav se weic zuqc ninh mbuo, yie gorngv da'yietv norm se yie buatc ninh mbuo bieqc dorngc deix hnyouv, baamh mienh bieqc dorngc hnyouv. Ninh mbuo, yie yaac gorngv mbuox mbuo zunh Tin-Hungh nyei doz nyei mienh gorngv, mbuo ba'laqc gorngv zaqc haic, mv dangh mbuo mv duqv porv mengh nor, aav dangh mienh sienx daaih yaac mv hnangv wuov nor, mienh ziouc haih ndortv hnyouv nyei. Mbuo maaih camv nzunc mbuo yaac duqv gorngv taux gorngv, maaih naaic la'nyauv camv haic, baengc zingh camv haic, meih bieqc Yesu maah, bieqc liuz longx lorqc nor. Aav dangh ninh bieqc liuz Yesu ninh yaac mv longx. Nor ninh ziouc gorngv mbuo gorngv mv zien, fai Yesu mv henv. Orqc, liuz aqv, ninh gauh camv se mbuo gorngv taux daauh dangh caux nqa'haav naaic se mbuo baamh mienh gauh camv naaic, baamh mienh nyei hnyouv naaic mbuo hiuv duqv gorngv ninh daaih lorz Tin-Hungh naaic gauh camv dauh nor daaih, ninh daaih lorz naaic ninh oix bangc Tin-Hungh hnangv. Ninh mv zeiz daaih oix daaih ceng. Daaih bangc Tin-Hungh se weic zuqc nziouv hnoi wuov ninh ong-gux mbuo daaih zaangc mienv, daaih bangc mienv hnangv. Maaih hnyouv nor heuc mienv daaih tengx, maaih hnyouv nor jouh mienv daaih tengx, mv baac ninh sienx liuz Tin-Hungh ninh laaic zoux. Mbuo yaac daaih hnangv nor bangc Tin-Hungh aqv duqv. Liuz mbuo maaih hnyouv nor mbuo heuc Tin-Hungh daaih tengx mbuo. Dangh Tin-Hungh dau nyei, mv baac ninh dau ganh nyungc za'eix fai buatc mv horpc ninh mv dau mbuo fai yaac maaih nyei orqc. Liuz aqv, mbuo baamh mienh ziouc gorngv, Ni Tin-Hungh naaic mv henv. Liuz ziouc za'naaic namx jienv njiec aqv. Za'naaic cuotv Tin-Hungh mi'aqv orqc. Maaih deix yaac gengh cuotv Tin-Hungh mi'aqv. Daauh dangh daauh douc nor ninh mv funx haaix nyungc ninh la'guaih sienx nyei. Ninh hnangv yie gorngv nor ninh oix bangc Tin-Hungh ninh la'guaih sienx hnangv. Sienx daaih bangc douc buatc mv zien mv hnangv ninh hnamv wuov nor ninh ziouc namx jienv njiec aqv. Ziouc benx nqa'haav mi'aqv. Ziouc benx daauh dangh nyei hnamv, daauh dangh meih hnamv nyei, nqa'haav meih ziouc mv hnamv yie, ziouc benx naaic mi'aqv. Liuz weic laaix hnangv jaax mbuo hnangv Maa^taa Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, weic laaix ninh mv duqv njiec nzungh ndo. Weic laaix ninh eix leiz se ninh mv gengh duqv sienx, ninh ganh duqv sienx gaux, ninh kungx haiz mienh gorngv jiex jauv nor ninh a'hneiv nyei za'naaic, haiz mienh gorngv nor ninh za'naaic sienx mi'aqv. Liuz ih hnoi ninh buatc Mv hnangv dongh ninh oix wuov liuz nor ninh za'naaic namx jienv njiec. Jangx zuqc Matv^taai Sou 13 da'luoqc ninh yaac gorngv mbuox mbuo, gorngv taux doqc sou mienh nor buonc lorqc. Gorngv taux laaix hnangv nyutc cuotv daaih pui zuqc ziouc nyaux fai mi'aqv. Eix leiz se bun mbuo buatc gorngv ninh laaic dorngc, ninh gorngv laaic zoux, ninh sienx liuz Tin-Hungh aqv, dongh ninh oix duqv wuov ninh ziouc duqv aqv. Aav dangh buangh zuqc dien haaix nyungc ninh yaac diev mv duqv. Buangh zuqc mienh gorngv haaix nyungc ging-borqc dien ninh yaac diev mv duqv, ninh ziouc namx mi'aqv. Se beiv taux hnangv nyutc pui zuqc. Da'nyeic joux yaac fih hnangv nyei daaih. Hnangv 13 zaang 21 ninh yaac gorngv taux kuv fienx njiec nzungh mv ndo orqc. Buangh zuqc kuv fienx sienx maiv lauh, laaix kuv fienx buangh zuqc sic fai zuqc mienh zoux doqc ninh ziouc namx mi'aqv, namx jienv njiec aqv. Se dongh dorngx doix jienv jangx yaac fuqv fin-saeng, fin-saeng gorngv deix jauv mbuo mienh naaic haih maaih nqa'haav daauh douc jorm nyei nqa'haav namx se weic laaix ninh njiec nzungh mv ndo, fai laaix ninh laaic dorngc. Hnangv naaiv Matv^taai Sou beiv bun yie mbuo muangx nor, gan mv duqv ndo wuov njiec nzungh, bangc mienh hnangv. Ih hnoi mv hnangv nor ninh ziouc za'naaic ndortv hnyouv, namx hnyouv. Matv^taai Sou da'betv, Lugaa da'betv 13 yaac fih hnangv nyei, gorngv taux deix jauv oc, ndortv la'bieiv-ndau la'haaix deix jauv wuov. Ndortv la'bieiv-ndau mbuo hiuv duqv gu'nguaaic se nie, ga'ndiev se la'bieiv. Ninh njiec nzungh ih hnoi ninh buangh zuqc la'bieiv nor ninh ziouc za'naaic maaih la'nyauv sic camv nor ninh za'naaic gan mv duqv Tin-Hungh aqv. Ninh la'guaih nzuih guaih sienx nyei mv baac nyanc nyanv wuov hnangv mv haih hlo liuz, namx jienv namx jienv mingh, za'naaic namx gorx za'naaic mv daaih lorz Tin-Hungh aqv. Liuz buatc laaix mv deix la'nyauv sic. Gan dien nduov, jiex mingh nor mbuo buatc mv nyungc sienx fim naaiv se hnangv mbuo gorngv douh minc zinh oc. Mienh waac gorngv douh minc zinh. Douh minc zinh se dongh mbuo duqv gorngv jiex daaih naaiv, douh m'zing mangc duqv buatc nyei. Ih hnoi lauh deix mangc buatc mv hnangv mbuo m'zing buatc wuov nor ziouc cuotv Yesu yaac namx jienv njiec. Jiex mingh wuov joux se douh hungh hec, douh mv zuqc sipv mienv. Haiz mienh gorngv bieqc Yesu mingh mv zuqc sipv mienv. Mbuo zoux hnyouv hnyouv duqv nor ninh bieqc mingh, o, ninh haiz aengx maaih camv diuc jauv la'nyauv nyei, ninh haiz mingh mv duqv. Sienx Yesu mienh mv nyanc dungh nziaamv, mv longc auv-dorn, mv ndouv zinh, mv hopv diuv, ninh haiz wuov naaic aqc nqor, ninh ziouc namx jienv njiec, namx jienv njiec aqv. Liuz ziouc benx mv hnangv daauh dangh nor hnamv oc. Jiex mingh ninh se jei gorngv taux bangc Tin-Hungh. Hnangv mbuo weic zuqc mbuo zaangc guenx mienv daaih ninh zoux gorngv mbuo hnangv nor bangc Tin-Hungh aqv duqv. Mv jangx zuqc nduov Tin-Hungh heuc mbuo, Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei, mbuo ganh yaac zoux deix mbuo nyei. Ninh maiv buoz-zeic sienx aqv, ninh za'naaic cuotv, za'naaic namx jienv mingh. Jiex mingh nor ninh yaac laaix sienx liuz Yesu, laaix zoux sienx liuz Yesu duqv ei ninh hnyouv wuov. Maaih dauh youz nor ninh gorngv, nyiemc daaih benx i muoz lorqc, muoz-doic lorqc, ninh gorngv mbuox yie, Gorx aac, meih tengx yie daux gaux camv deix oc. Yie hopv la'mbie mv kuv aqv. Ninh nor gorngv bun yie muangx nor, yie hnamv zuqc aqv, sienx Yesu mienh mv zeiz ei mbuo hnyouv, mv zeiz gorngv sienx Yesu daaih hopv diuv mv kuv naaic daux gaux mv zeiz nyei aqv. Ninh mbuo nyei mv nyungc nyei sienx fim naaic mbuo buatc naaic, ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh bangc hnangv. Oix bangc gorngv hnangv mbuo bangc mienv nor, hnyouv yaac oix duqv longx nor mbuo lorz Tin-Hungh hnangv. Ih hnoi buatc mv duqv longx hnangv mbuo hnyouv nor ninh za'naaic cuotv mi'aqv. Mbuo aengx mangc norm waac-fangx gorngv taux Mbuo mv maaiz jiex biauv yiem nitv รถไฟ oc, yie mbuo mv bung heuc รถไฟ wuov Janx-Taiv lorqc, Janx-Taiv รถไฟ cie ndaauv fai cie douh aqv. Mbuo maaiz biauv yiem nitv cie douh cie ndaauv naaic, daauh douc nor mbuo haiz yie huotv gau, lungh ndorm ninh jiex naaic mbuo haiz ngaih mv zoux aqv, yie huotv gau mv fungc aqv. Mv baac mbuo muangx douc guenx mi'aqv. Ninh jiex mbu'ziex norm mbuo yaac mv haiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh haiz namx njiec se weic norm gorn-baengx weic zuqc daauh douc nor haaix nyungc yaac haiz jorm nyei, mienh gorngv daaih haiz zeiz nyei, zeiz nyei, longc duqv nyei liuz nqa'haav nor, mienh gorngv ndongc haaix camv ninh yaac haiz muangx mv haiz, haiz dorngx yie mv haiz oc. Hnangv mbuo maaiz cie, mbuo maaiz biauv yiem cie douh jauv ga'hlen nor, mienh gorngv ndongc haaix mbuo mv haiz aqv. Zinh naaic mv maaih mueiz aqv. Mbiex mi'aqv, fai mbuo mienh waac gorngv, mienh gorngv gauh camv gauh mbiex mi'aqv. Ninh zinh naaic ndortv jienv njiec hnangv, ei ninh hnyouv zoux hnangv. Liuz gorngv naaiv se nzutv nor hnangv, bun mbuo mv haih gorngv muonc, se gorngv taux wuov zanc Yesu bieqc laangz, wuov Maako Sou 11, da'yietv taux 11 wuov gorngv taux ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo zipv Yesu liuz, ninh mbuo haih hingh. Yesu tengx ninh mbuo hingh Lomaa nyei janx fai Lomaa nyei hungh jaa nyei lingc, weic zuqc mv deix mienh se nor hoc se yiem Lomaa nyei buoz-ndiev, Lomaa gunv oc. Ninh mbuo zipv Yesu bieqc laangz, ninh mbuo yaac a'hneiv gau, yaac haiz gorngv jaiv jaiv lui dimc, gaeqv daauh normh dimc. Ninh mbuo yaac maaih waac ceng jienv gorngv, a'hneiv haic aqv, se yaac maaih waac gorngv Hosanaa, se ceng Tin-Hungh, se hnangv mbuo gorngv, yie gorngv nzutv nor gorngv, hnangv mbuo gorngv hnamv daaih mv dauh hungh bieqc daaih nor, corc tengx duqv dongh mbuo eix wuov, weic zuqc ninh mbuo nyei la'nyauv sic se hnangv jangx mbuo gorngv wuov Lomaa janx gunv ninh mbuo. Mv dauh hungh bieqc daaih nor, Yesu bieqc daaih nor haih tengx mbuo hingh mv deix douz-leiz aqv. Ninh mbuo a'hneiv gau, ninh mbuo yaac zoux camv nyungc nyei a'hneiv zipv bieqc daaih. Aengx nqa'haav daaih doqc wuov deix mienh, daaih doqc guanh mienh hnamv daaih oc, Yesu ding ziepc nzaangc jaax ziangh hoc, daaih doqc wuov deix mienh yaac daaih mingh wuov aengx nauc jienv gorngv, zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax, zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax. Weic zuqc ninh mbuo buatc Yesu bieqc daaih yaac mv tengx nyungc ninh mbuo. Se gorngv taux orv sin nyei jauv, Yesu se tengx lingh wuonh. Yesu se mv zeiz daaih tengx mbuo doix-dekc Lomaa hungh oc. Aengx ninh mbuo buatc Yesu caux ninh mbuo mv tengx ninh mbuo doix-dekc Lomaa hungh. Nqa'haav Yesu zuqc zorqv mingh zuqc ding nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziouc aengx ziangh guanh mienh mingh wuov aengx mingh nauc dongh deix waac, ding ninh maah, ding ninh maah, zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax maah. Daaih dongh hnangv mbuo gorngv daauh dangh nyei hnamv naaic, ninh mbuo laaic dorngc. Nqa'haav ninh mbuo ziouc hnamv daaih, ninh mbuo ziouc gorngv, ding ninh aqv, ding ninh aqv. Liuz se bun mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi wuov nzutv nor nyei bun mbuo, yangh sou gorngv mbuox mbuo jangx wuov fin-saeng doqc jiex nyei. Mbuo lomh nzoih longc naaiv yiemc sou gorngv taux, da'yietv joux gorngv taux hnamv mangc gaax. Daauh dangh meih hnamv yie, mv baac ih zanc meih ndortv ndongc haaix go, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx hnangv daauh dangh wuov nor. Yie gorngv nyei se wuov, ih hnoi mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh mbuo hnamv daaih gorngv mbuo ndortv liuz daauh dangh nyei hnamv nor, ih hnoi goiv hnyouv yaac mv gaengh zaih. Dongh mbuo saauv jiex daaih mv deix wuov, daauh dangh nor mbuo laaic dorngc, ih hnoi mbuo goiv hnyouv yaac gauh longx jiex. Se gorngv maiv goiv nor, Laauc Yaangh Sou wuov gorngv, se gorngv meih maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih naaic, aengx zorqv nqoi meih nyei dangh jaax. Bun mbuo yietc zungv lomh nzoih hnamv taux hnangv daauh dangh nor hnamv, mv dungx laaic dorngc. Sienx Yesu mv zeiz, mbuo gorngv duqv zanc nor, sienx Yesu mv zeiz kungx njoux mbuo nyei ih zanc nyei sin sei hnangv. Sienx Yesu longc jienv se njoux lingh wuonh. Deix zanc gorngv jiex daaih mv nyungc fiem-fingx fai mv nyungc sienx fim naaiv, ninh mbuo sienx duqv liangv haic. Ninh mbuo kungx douh m'zing, douh minc zinh, douh mangc duqv buatc nyei, liuz mv douh ndaauv ndaauv nyei jauv, mv douh njoux lingh wuonh nyei jauv. Yie tov setv mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh zanc-zanc fin-saeng aengx dorh mbuo duqv daaih mangc taux jienv oc. Naaiv norm hoc-dauh bun mbuo za'gengh duqv mangc taux jangv nyei oc, mangc taux zaah duqv ziex nyungc nyei. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, bun mbuo zuqc zaah mbuo nyei daauh dangh nyei jiez gorn nyei sienx nyei jauv mbuo zuqc gengh sienx duqv horpc, sienx duqv bieqc hnyouv. Hnangv naaic nor mbuo za'gengh sienx duqv horpc, sienx duqv bieqc hnyouv nor mbuo hnangv nor oix jorm hnyouv, oix gan longx Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv wuov mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv maiv haih ndortv njiec hnangv jangx taux Baulo orqc. Baulo dongh ninh za'gengh hiuv duqv taux Tin-Hungh, ninh za'gengh duqv buangh taux Ziouv Yesu Giduc. Ninh hnangv nor ninh gorngv, Yie se ziangh weic Yesu Giduc daic mingh corc duqv gauh longx. Hnangv naaic nor ninh gengh goux jienv naaiv nyungc nyei hnamv orqc, dongh ninh jiez gorn hiuv duqv taux Tin-Hungh daaih liuz ninh goux taux nqa'haav laai, dongh ninh zoux jienv Tin-Hungh nyei gong zunh jienv kuv fienx mingh taux nqa'haav laai dongh ninh oix zuqc guangc maengc. Naaiv se Baulo nyei maengc, ninh mbuo buatc taux gorngv ninh gengh goux longx ninh nyei daauh dangh nyei hnamv. Hnangv nor mienh muoz gorx-youz dorh nziaah, ih muonz orqc dorh mbuo daaih mangc taux bun mbuo ganh zaah gaax, oix zaah gaax mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv. Mbuo duqv jiez gorn mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux sienx fim nyei jauv liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor dongh mv duqv ei mbuo nyei hnyouv, mv duqv ei mbuo nyei eix, mbuo ziang naaic haaix nor faix hnyouv butv qiex bun Tin-Hungh liuz aeqv, hnamv Tin-Hungh wuov zoqc njiec hnangv zinh ndaangc mbuo, zinh ndaangc jiez gorn caux doic zoux doic, caux auv wuov oc, jiez gorn zoux doic mbuox haaix nyungc nor ninh mbuo yaac ei nzauh zoux. Ih zanc yiem taux lauh deix aqv, heuc haaix nyungc yaac maiv nangc ei aqv, mbuox haaix nyungc yaac maiv nangc zoux aqv, daux nzuih aqv, ziang naaic hnamv zoqc njiec zoqc njiec fai? Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo zaah deix mbuo ganh nyei maengc oc, zaah deix mbuo ganh nyei nza'hmien buonc liuz bun mbuo za'gengh oc zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih jangx taux daauh dangh nyei hnamv oc. Hnangv naaiv yiem norm ziangh hoc mbuo duqv muangx buo dauh fin-saeng duqv gorngv deix liuz, hnangv nor mbuo mingh oc, bun gorx-kaeqv duqv jiu tong deix yiem naaiv laengz zingh deix mienh muoz liuz aeqv, gorngv deix dien, jangx gorx-kaeqv gorngv oix maaih deix hnyouv jiu tong wuov bun deix gorx-kaeqv gorngv taux wuov mienh, maaih deix mienh muoz gorngv, Ei, yie mbuo zoux naaiv naaic hnangv jangx zoux jienv heuc mienh mv dungx mangc, bieqc daaih mangc nor, daaih yie mbuo duqv zinh duqv nyaanh nor fai? Gorx-kaeqv aac, duqv jiu tong taux deix mienh muoz liuz aeqv, liuz aac dangh mbuo aengx, gorx-kaeqv aengx jiu tong deix diqv dien naaiv liuz, aac dangh mbuo nzuonx daaih orqc, lengc jeiv nyei oix nzuonx daaih liuz bun naaiv deix fin-saeng orqc, buo dauh fin-saeng gorngv taux deix wuov daauh dangh nyei hnamv yiem Taiv deic, yiem Laauh deic, yaac aengx caux yiem wuov Janx-Zei Guoqv mangc gaax dangh mbuo oix nzuonx daaih liuz mbuo gorngv deix nyungc zeiv fai mbuo buatc deix nyungc zeiv yiem zinh ndaangc dongh ninh mbuo jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih liuz ninh za'gengh hnangv haaix nor jorm hnyouv oc. Liuz haih mangc gaax haaix dauh fin-saeng maaih deix hnyouv fai maaih deix nyungc zeiv fai maaih deix haaix norm guoqv nyei jiu-baang doic weic mbuo dorh daaih oc, bun mbuo orn hnyouv. Mv zeiz gorngv dorh daaih gorngv haaix norm, mv baac se dorh daaih mbuo mangc taux gorngv ei zoux hnyouv mbuo nyei sienx fim, mbuo daauh dangh nyei hnamv yaac ndortv njiec. Zinh ndaangc mbuo jorm hnyouv, mv baac zoux hnyouv ih zanc yaac ndortv njiec. Maaih haaix norm guoqv dongh benx nyungc zeiv liuz mbuo hnangv nor haih tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo liuz bun mbuo oix haih goiv yienc liuz nzuonx taux daauh dangh nyei hnamv oc. Hnangv naaic nor, dangh bun naaiv deix buo dauh fin-saeng mbenc jienv deix naaiv, a'jang deix yie gorngv taux nyei jauv oc. Hnangv naaic nor, wuov gorx-kaeqv aac, bun gorx-kaeqv jiu tong deix laengz zingh deix mienh muoz ndaangc oc. Yie haiz gorngv zinh ndaangc nor meih yiem da'kuan mingh wuov zinh maiv mbongv mingh duqv mangc gorn haah. Zinh ndaangc wuov haiz gorngv duqv mbiungc yaac mingh, borngz nziaaux yaac mingh, haiz mienh gorngv maaih nda'maauh yiem ndau jauv-hei nor, meih gorngv meih mv gaengh nziex maaih mingh wuov zinh maiv mbongv nor zeiz. Gorngv caux jienv ninh maaih longh deix, gorngv daaih ninh mv oix dau. Zinh ndaangc ninh yiem wuov, da'kuan naaic mingh maiv mbongv naaic gunv dien nyei oc, geh zinh ndaangc mingh. Ninh mbuo gorngv jauv mbaang mingh loh, jauv mbaang mv benx hnyouv mingh nyei, ninh daaih jienh gau mingh. Gorngv nda'maauh yiem ndau jauv-hei ninh mv gamh nziex naaic mingh. Ih zanc mv baac mingh nyei haah. Ih zanc mv zuqc mingh, ih zanc mv zuqc mingh. Naaiv se dangh yie aengx laanh maaih ziex dauh gorngv ndo wuov laengz zingh nyei waac camv haic daaih mbuo doqc hingh beiv, yie buatc maaih yiem Janx-Zei nyei yaac maaih, yiem mbuo Taiv deic yaac maaih. Aengx maaih dauh naaiv yiem Laauh Guoqv, yie kungx buatc nduqc dauh yiem Laauh Guoqv hnangv. Dauh yiem Laauh Guoqv nor se mbuox mv dien oc. Se gorngv yiem Laauh Guoqv nor, hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex laanh nyei naaiv. Naaiv yie buatc maaih dauh heuc ndau wuov Yauh En, La'bienh Mienh nyei Yauh En gorngv ninh yiem Laauh Guoqv nor, se laengz zingh dongh mbuox taux oc. Laengz zingh mbuox taux. Liuz naaiv aengx gorngv deix ndau wuov, maaih deix yie haiz deix waac daaih taux hnangv nziex duqv zien jangv hiuv duqv. Ninh mbuo gorngv maaih mienh mangc camv naaiv nor, mbuo haih duqv nyaanh, haih duqv zinh duqv nyaanh weic zuqc ndau wuov maaih mienh mangc camv. Hnangv janx naaiv gorngv maaih view, view, maaih view ndau-faam maaih mienh mangc camv, mbuo haih duqv nyaanh yiem naaiv Facebook nor. Yie oix mbuox zien mbuo dauh dauh duqv hiuv yiem norm qangx orqc, ndau wuov zien-zien aqv, mienh mangc camv nor haih duqv nyaanh nyei, dongh ninh mbuo zoux saeng-eix wuov deix. Mv baac yie ganh zoux naaiv, yie zoux naaiv ndau Facebook nor, yie naaiv dienx taaih nyei Facebook naaiv orqc, yie naaiv nor, mbuo zoux naaiv nor, se gorngv mbuo haih longc nyaanh nor gengh duqv nyaanh nyei. Mv baac ndau wuov yie mbuo zoux daaih maaih mienh mangc camv nyei, mv daan naaiv dienx taaih la'haaix nor maaih mienh mangc camv nor, ndau wuov Facebook ninh mbuo yaac daaih caux yie jiu tong. Ninh mbuo naaic gaax yie oix zoux saeng-eix caux nyei fai. Naaiv se gorngv yie zipv loz zoux gorngv, o, duqv nyei, zoux deix saeng-eix nor duqv deix nyaanh mv dien hnangv, mv duqv nyaanh camv, duqv deix mv dien nyaanh hnangv. Mv baac mienh mangc naaiv nor, ndau, hnangv gorngv taux ndaamv-jauv, mangc mangc mv dien taux ndaamv-jauv nor, ninh mbuo zorqv ninh mbuo maaic ga'naaiv nyei ga'naaiv. โฆษณา naaic mbuo mienh gorngv heuc maaic ga'naaiv fai gorx sai naaiv, maaic ga'naaiv oc, maaic ga'naaiv. Naaiv ninh fapv jienv ndau mbu'ndongx qangx nor, maaic dien ga'naaiv liuz naaiv aengx mbuo cingx daaih zuqc mangc dangh naaic cingx daaih aengx borqv jienv aengx mingh. Naaiv weic zuqc mbuo nyei mbaeqc naaic mv zeiz gorngv lorz zinh nyaanh nyei jauv. Naaiv yie mbuox ninh mbuo gorngv yie mbuo nyei mbaeqc naaiv se, yie mbuo zoux nyei gong naaiv se yie mbuo mv lorz zinh nyaanh nyei gong oc. Yie mbuo lorz zinh nyaanh mv duqv, weic zuqc se gorngv lorz zinh nyaanh nor mbuo oix zuqc hnangv gorngv zoux tax nyei jauv fai zoux ภาษี nyei jauv, yie mbuo mv bun gorngv zoux ภาษี oix zuqc bun duqv deix nyaanh, mv baac mbuo oix zuqc bun deix hungh jaa wuov. Naaiv deix nor oix zuqc maaih ziex nyungc nyei. Naaiv yie mbuo, yie nor mv zeiz zuqc yie mbuo nyei mbaeqc naaiv, yie mbuo mv lorz zinh nyaanh, mv lorz zinh nyaanh. Mienh mangc camv mbu'ziex, maaih mienh mangc camv mbu'ziex nor, mv oix bun ndau waac mbuo mienh muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx fai muangx Tin-Hungh nyei waac nor, dangh mbuo muangx dangh naaiv zuqc maaih maaic ga'naaiv daaih zaeqv jienv naaiv mbu'ndongx aqv. Nor mv oix dongh maaih deix sic cuotv yiem mbuo nyei zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh nyei mbu'ndongx. Nor yie se mv longc oc, yie se mv longc naaiv zuqc mv mbuox nor se gorngv, se gorngv yie mbuo yietc zungv zoux gong naaiv nor se maiv zeiz gorngv zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv, oix zunh kuv fienx nyei jauv bun mienh duqv hiuv taux kuv fienx hnangv oc. Se mbuox tong naaiv yie haiz deix waac daaih gorngv, o, mbuo mangc ninh mbuo nor ninh mbuo duqv zinh nyaanh nor daaih mv zeiz. Se gorngv za'gengh zoux saeng-eix daaih nor mbuo haih zoux nyei, mv baac mbuo nyei mbaeqc se mv zeiz dongh lorz zinh nyaanh nyei jauv oc. Nor se mbuo tengx jienv, tengx jienv juix bun dieh dauh duqv muangx la'haaix duqv hiuv Tin-Hungh nyei kuv fienx naaiv se mbuo nyei domh mbaeqc nyei naaiv. Se gorngv taux mbuo naaiv se laengz zingh ziex dauh dongh ndau wuov fungx bun dieh dauh se laengz zingh camv oc, laengz zingh camv haic. Jangx maaih deix yie buatc zuqc gorngv yie fungx bun dieh dauh camv aqv nor, se laengz zingh camv. Aengx gorngv deix ndau wuov juix waac ประกาศ mbuo mienh waac juix waac fai? Laaix? Jiu tong. Jiu tong, jiu tong, jiu tong, gorngv taux jiu tong fai. Liuz naaiv, naaiv se benx leiz-baaix hmz muonz naaiv mbuo buangh i buo dauh fin-saeng nyei naaiv. Liuz naaiv, taux njang hnoi hmuangx fai taux leiz-baaix luoqc, yie mbuo heuc leiz-baaix luoqc oc, mbuo Janx-Zei bung norm nziex benx leiz-baaix hnoi fai da'cietv wuov hnoi fai oc, yie mbuo mv bung nor benx leiz-baaix mbuo se njang hnoi hmuangx. Naaiv ndau wuov maaih ndau wuov Yutc Sinx fin-saeng ninh oix daaih porv mengh deix njaaux deix ndau wuov hmuangv doic nyei jauv, hmuangv doic nyei guanh-ndorqv nyei jauv, guanh-ndorqv wuonv nyei jauv oc. Njang hnoi hmuangx naaiv se mbuo duqv buangh ndau wuov Yutc Sinx fin-saeng oc, caux jienv yie, caux jienv Lai, yie mbuo i buo dauh yiem naaiv duqv buangh ninh benx da'yietv nzunc, benx da'yietv wuov nzunc liuz naaiv caux mienh jiu tong ndaangc nqa'haav maaih haaix nyungc gorngv taux hnamv daaih gorngv taux hmuangv doic nyei jauv naaiv hnamv daaih naaiv se benx ndo nyei waac, norm baav hmuangv doic fai norm baav, dauh baav auv, dauh baav m'jangc dorn nqox fai maaih haaix nyungc jauv naaic nor. Naaiv yie hnamv daaih mbuo gamh nziex mv gorngv cuotv yiem naaiv, mv baac se gorngv oix caux yie mbuo jiu tong nor, naaiv yie mbuo koi jauv oc, njang hnoi hmuangx yie mbuo koi, njang hnoi hmuangx mv gaengh koi nziex aengx dieh nzunc benx yie mbuo koi deix jauv gorngv meih mbuo maaih haaix nyungc waac naaic la'haaix nor gunv binc naaic daaih, yie mbuo hetv dau yiem naaiv, liemh zeih naaic fin-saeng, fin-saeng liemh zeih dau. Nzunc baav mbuo nyei waac naaic mbuo dau zuqc mbuo mv baac nziex dau zuqc dieh dauh nyei nor, hnangv gorngv dengx jienv naaic. Mbuo haih gorngv waac bieqc daaih caux yie mbuo yiem naaiv gorngv waac duqv nyei, mv baac mv zeiz gorngv yiem mbuo hmien mv zuqc cuotv naaiv oc, mbuo hmien mv zuqc cuotv naaiv. Mbuo waac se gorngv oix cuotv waac nor, yie yaac gorngv mbuox gorngv cuotv waac duqv nor bun waac cuotv duqv. Se gorngv mv zuqc nor fiev fienx daaih yie mbuo zuqc lomh nziex doqc cuotv yaac duqv nyei oc, bun jauv yiem naaiv. Ninh nor njang hnoi hmuangx yie maaih maanc aengx bun deix qangx, bun deix gorngv haaix norm jiu tong duqv haaix norm jauv, haaix diuh jauv haih jiu tong caux yie mbuo. Liuz naaiv aengx caux leiz-baaix faam wuov muonz, leiz-baaix faam fai leiz-baaix faam, mbuo mv bun heuc คืนวันพุธ, leiz-baaix faam mv bun fai leiz-baaix saam wuov muonz. Naaiv maaih m'sieqv dorn guanh oc, m'sieqv dorn guanh heuc da'lauh aqv, m'sieqv dorn guanh wuov. Haaix zanc maaih m'sieqv dorn guanh laeh, naaiv kungx buatc bun m'jangc dorn biei biaa laanh zueiz jienv naaiv, hnamv buatc dauh m'sieqv dorn nyei naaiv. Naaiv njang hnoi, ndau wuov leiz-baaix faam wuov muonz, ninh mbuo gorngv m'sieqv dorn nyei maengc se maaih Liuz Zanc fin-saeng, aengx caux maaih ndau wuov Cing Dorngh fin-saeng, aengx caux jienv maaih ndau wuov Muangz Zou fin-saeng, ndau wuov m'sieqv dorn, ndau wuov i buo laanh yiem naaiv, ndau wuov daaih naaiv buangh mbuo gorngv taux m'sieqv dorn nyei jauv, gorngv taux m'sieqv dorn nyei maengc, yie mbuo bun ninh mbuo caux m'sieqv dorn jiu tong, hnamv daaih nziex m'sieqv dorn gorngv nor m'jangc dorn mangc gaax camv, mv bei m'jangc dorn gorngv nor m'sieqv dorn mangc gaax camv, mv bei hiuv duqv se mv baac hnangv haaix nor, se mbuo nzuonx daaih tengx jienv buangh mv deix da'yietv nzunc ninh mbuo m'sieqv dorn i buo dauh daaih buangh mbuo oc. Yie hnamv daaih ziex dauh dongh haiz Liuz Zanc nyei waac cuotv yiem wuov dienx taaih nzengc jienv duqv buangh ninh fai nor, mbuo haih duqv buangh ninh yiem naaiv Facebook oc. Yie hnamv daaih maaih nzengc camv nor duqv buangh lorqc. Naaiv se jiu tong mbuo naaiv ndaangc. Leiz-baaix njang hnoi hmuangx aengx maaih ndau wuov Yuh Sin fin-saeng aengx caux leiz-baaix faam wuov mbuo naaiv maaih ndau wuov Liuz Zanc caux Cing Dorngh caux ndau wuov Muangz Zou, i buo dauh fin-saeng mbuo daaih buangh daaih yiem naaiv oc. Naaiv duqv juix, jaax-laai gorngv juix tong fai juix waac fai, jaax-laai gorngv jiu tong, jiu tong, jiu tong waac bun hiuv taux oc. Ok, hnangv nor oc, hnangv nor duqv jiu tong deix fienx oc, bun taux mienh muoz duqv hiuv taux oc. Hnangv nor njang hnoi hmuangx oc, mbuo oix jiex daaih buangh Nyutc Sin fin-saeng. Njang hnoi se mv gaengh jiez gorn njaaux mv baac gorngv taux deix buangh doic ndaangc, jiu tong deix yietc nyeic nyei jauv ndaangc hnangv oc. Liuz aqv, hnamv daaih aengx maaih maanc dunx ziangh hoc daaih mangc gaax jiez gorn njaaux taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, maaih maanc aengx borqv jienv mingh njaaux jienv mingh oc. Hnangv jangx nor, leiz-baaix faam oc, leiz-baaix faam mbuo daaih buangh m'sieqv guanh oc, m'sieqv dorn guanh maaih Liuz Zanc fin-saeng, Cing Dorngh fin-saeng caux Muangz Zou fin-saeng bieqc naaiv daaih buangh mienh muoz njaaux taux lengc jeiv nyei hoc dauh gorngv m'sieqv dorn nyei maengc nor oc. Hnangv naaiv nor, m'sieqv dorn nyei maengc. Hnangv naaiv nor oc. Hnangv naaiv nor yiem norm qangx aengx jiu tong daaih dien caux mbuo nyei mienh muoz oc. Mienh muoz, meih mbuo mv gaengh njormh haah? Oc, fai njormh nyei fai? Mv gaengh njormh nor zatv deix mbu'ndongx nyei, zatv deix mba'nziu daaih bun yietc zungv naaiv deix fin-saeng oc. Dongh ih muonz ninh mbuo duqv juangc jienv caux jienv taan bun mbuo duqv mangc taux daauh dangh nyei hnamv oc. Hnangv naaiv nor, zatv deix mbu'ndongx nyei daaih oc. Yie mbuo zuov jienv meih mbuo nyei mbu'ndongx nyei caux jienv oc, mba'nziu oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh oc, laengz zingh ndaix jienv daaih oc. Laengz zingh camv oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh weic duqv bieqc naaiv caux jienv oc, buangh doic yiem naaiv zoux hnyouv qaqv. Liuz lengc jeiv nyei bun mbuo hiuv taux gorngv oc, hnangv jangx gorngv nor, yie mbuo yiem naaiv deix nyei yie mbuo gengh duqv Tin-Hungh nyei hnamv liuz, yie mbuo yaac oix hinc Tin-Hungh nyei hnamv bieqc naaiv daaih njaaux, bieqc naaiv daaih jiu tong juangc jienv yiem naaiv oc. Yie mbuo se dauh dauh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh hnangv, mv zeiz daaih weic Lai nyei waac nor, ndutv deix baamv bei duqv zuiz mbuo oc. Ninh yiem wuov ziex mungv naaiv, ninh nyei internet naaiv mv nangc henv. Duqv zuiz. Hnangv nor se jangx, lai nzuonx daaih loh, lai nzuonx daaih. Internet maaih la'nyauv nyei jauv mv bei oc, nor tov zuiz camv. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc mienh muoz dongh meih mbuo duqv caux jienv yiem naaiv buangh doic yaac aengx fungx hnyouv qaqv bun mbuo caux jienv oc. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm ziangh hoc hnangv jangx nor aengx nzuonx mingh naaic diqv dien nqa'haav laai nyei ziangh hoc bun qangx oc. Mangc gaax naaiv deix buo dauh fin-saeng dongh jiex daaih oc, lengc jeiv nyei hnamv daaih Taiv deic, yiem Taiv deic, Laauv deic, gauh mbuo buatc gauh nqaengc nor wuov, Janx-Zei Guoqv oc. Hnangv naaiv nor yie mbuo tov longc deix dien Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz oc, wuov longc deix dien nyungc zeiv oc. Mv zeiz gorngv, mv baac gorngv oix gorngv taux naaiv weic zuqc yiem 1999 caux 98, 99 yiem 20 lengh hnyangx jiex daaih oc, dongh wuov deix hnyangx dongh 2000 nduoh nyei ziangh hoc oc, dongh yie duqv mingh taux mienh nyei laangz, mingh taux Janx-Zei Guoqv gengh buatc mienh muoz jorm hnyouv gorx, hnamv gorx Tin-Hungh oc, yaac duqv haiz fienx gorngv, o, yiem wuov zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc naaic oix zuqc bingx jienv oc, ndaamv muonz fai oix zuqc mingh jiex maengx ngaamv fai yiem jiex gemh juang weic bingx jienv hungh jaa mingh naaic zoux leiz-baaix oc. Liuz mv baac haiz gorngv taux ih zanc yiem 2021 naaiv oc, maaih ziex nyungc nyei ndortv jienv mingh fai daauh dangh nyei hnamv ndortv njiec. Hnangv naaiv nor yiem naaiv mv zeiz gorngv naaic norm Janx-Zei Guoqv hnangv, Laauv deic yaac zeiz, Taiv deic yaac zeiz oc, Meiv Guoqv yaac zeiz oc, norm-norm dorngx mangc gaax. Yiem naaiv norm qangx oc, bun buo dauh fin-saeng gorngv deix mangc hnangv haaix nor buatc liuz fai aengx longc deix dien ziangh hoc orn hnyouv oc, taux norm-norm dorngx norm-norm guoqv dongh mbuo nyei sienx fim ndortv jienv jiex hnangv nor aengx longc deix dien ziangh hoc orn hnyouv bun mbuo gaanv deix nzuonx taux daauh dangh nyei hnamv liuz kaux Tin-Hungh nyei en dorh jienv mbuo oc. Hnangv naaic nor tov yaac fuqv fin-saeng oc jiez gorn ndaangc oc. Gorngv taux daauh dangh nyei hnamv zaamv mingh, leih go Tin-Hungh camv, naaiv se benx norm-norm dorngx nyei mau nyei jauv, dongh cuotv daaih yiem mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, janx nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Liuz, mv oix, mingh nuqv Việt Nam camv yaac nuqv zuqc ganh fih hnangv nyei. Zuqc Việt Nam zinh ndaangc hnamv Tin-Hungh za'gengh borqc camv liuz, nqa'haav aengx weic bungx nqoi daaih, deic-bung bungx nqoi daaih mbuo duqv bungx nqoi aqv. Liuz mbuo maaih ziex nyungc bieqc daaih, namx nyitc nyei jauv, njien-youh nyei jauv bieqc daaih zoux bun mbuo baeng mbuo leih go Tin-Hungh. Naaiv yaac maaih nyei, America deic-bung yaac fih hnangv nyei. Daauh dangh guv jangx taux naaiv daaih, qiemx zuqc lorz Tin-Hungh camv nyei. Liuz ih zanc naaic duqv nyungc-nyungc kuh yiem kuh nyanc aqv, zuqc naaic haih leih go Tin-Hungh mingh, buatc ganh nyungc nyei mueiz gauh camv, maaih mueiz yiem ganh nyungc jauv gauh camv, njien-youh namx nyitc nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv gauh camv daaih, leih go Tin-Hungh. Dongh naaiv aqv, cingx daaih laengz zingh Tin-Hungh bun naaiv Jienv fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng, tengx jienv wuov Guv Liemh fin-saeng, wuov Son Zoih fin-saeng wuov, lomh nzoih duqv juangc jienv gapv doic daaih longc Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Hipv^lu da'10 zaang 24 yiemc gorngv, mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih laanh tengx laanh, yietc zei hnamv laanh, yietc zei zoux guv sic. Yietc zei jiex waac naaiv longc jienv haic. Mbuo zanc-zanc oix zuqc ceix doic, mbuo zanc-zanc zuqc donv doic, mbuo zanc-zanc oix zuqc tengx jienv doic bun mbuo yietc zei hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, mv oix bun mbuo ndortv njiec mingh. Bungx lorz ganh nyei maengc siangx mingh taux bun apv eix gunv nzengc mbuo, bun mbuo da'nqaang mingh se naaic hnamv mv sienx Tin-Hungh wuov nor, fai leih go Tin-Hungh mingh, setv mueiz mingh taux tin-dorngh naaic, maaih deix zungv haih buangh yiem tin-dorngh nyei, maaih deix se mv haih duqv buangh yiem wuov. Mv gunv mbuo jiez gorn duqv longx nyei, mv baac mingh taux nqa'haav hingv naaic mbuo se naaic mv duqv njoux hnangv nor oc. Hnangv Baulo gorngv nor, zoux gorn ninh zoux nyei gong se naaic ndortv nzengc. Ninh mv oix buatc hnangv nor. Yaac buatc mbuo yietc zungv duqv mingh taux tin-dorngh, lomh nzoih buangh doic yiem wuov tin-dorngh. Liuz mbuo yietc zungv duqv a'hneiv njien-youh nyei, orn-lorqc nyei, laanh a'hneiv laanh, duqv zipv zingh nyeic, duqv zipv Tin-Hungh ceng. Mbuo a'hneiv haic norm qangx nyungc, cingx daaih maaih norm qangx daaih laanh kuinx laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh donv laanh lengc jeiv nyei. Ih hnoi naaiv donv taux mbuo nzaaux mangc mbuo ganh daaux dangh nyei hnamv naaiv longc jienv haic. Benx Tin-Hungh yaac hnamv mbuo, Tin-Hungh yaac siemv duqv mbuo, Tin-Hungh yaac oix duqv mbuo dauh dauh duqv longx jienv faaux, hnamv ninh camv jienv faaux, liuz duqv Tin-Hungh nyei fuqv camv jienv faaux yiem mbuo nyei maengc. Mv guangc Tin-Hungh nyungc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov yie fuqv fin-saeng wuov, se gorngv yie tov zuiz oc, se gorngv wuov zorqv wuov Janx-Zei Guoqv daaih benx nyungc zeiv nor, naaiv yie zorqv daaih zoux nyungc zeiv mv zeiz gorngv baac oix gorngv wuov Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz oc. Hnangv naaic zeiz nyei weic zuqc wuov norm-norm guoqv fih hnangv nyei lorqc, Taiv deic yaac fih hnangv nyei, Laauv deic yaac leih oc, Meiv Guoqv haaix norm dorngx oc, caux jienv norm-norm dorngx hnangv nor mbuo oix buatc taux ndeic nyungc zeiv. Gorngv taux hnamv Tin-Hungh jorm hnyouv jiex nor mv gunv wuov ih zanc gorngv taux norm-norm guoqv ndortv njiec weic daauh dangh nyei hnamv baac beiv liuz nor, Janx-Zei Guoqv nor, hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex, yaac maaih jiu-baang doic gauh camv jiex, yaac gengh jorm hnyouv nyei zoux Tin-Hungh gong gauh camv jiex. Zanc-zanc buatc cuotv mingh zunh kuv fienx orqc, mv baac wuov beiv taux Taiv deic, beiv taux Laauh deic, beiv taux ganh norm guoqv nor, gengh wuov yie mbuo nor zunc gu'kuotv go gorngv mbuox nor gorngv taux hnamv Tin-Hungh nyei jauv orqc, hnamv Tin-Hungh nyei jauv fai jorm hnyouv nyei orqc, naaiv yie mbuo gengh dauh dauh yaac maiv hnamv, setv mueiz yaac maiv hnamv, ih zanc yaac maiv hnamv. Việt Nam corc dauh dangh hnamv, mv baac yie mbuo buatc taux Việt Nam yaac maaih dauh dangh nyei nor. Laengz zingh oc, Janx-Zei Guoqv nyei Việt Nam deic-bung oc, meih mbuo za'gengh maaih nyungc zeiv bun yie mbuo buatc oc, longx haic, dongh hnamv Tin-Hungh za'gengh siev, gengh hnamv yaac aengx gengh maaih jiu-baang doic camv oc, sienx longx Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor mv baac dongh mbuo ndortv njiec nyei qangx oc, ndortv njiec daauh dangh nyei hnamv nor, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo aengx nzuonx daaih. Hnangv naaic nor aengx bun ziangh hoc wuov guei liemh fin-saeng aengx orn deix hnyouv oc, longc a'jang dongh mbuo gorngv taux wuov oc. Yie fih hnangv nyei lorqc, laengz zingh ndau wuov Tin-Hungh, laengz zingh Janx-Zei Guoqv nyei mienh. Yie gorngv taux sienx fim nor, yie mbuo i norm buo norm guoqv naaic mv haih beiv taux mbuo lorqc, weic zuqc Laauh deic nor se maaih deix maaih qongx baav nor caux Janx-Zei Guoqv nyei sienx fim oix liepc fatv deix, mv baac Janx-Zei Guoqv ndongc haaix zungv mingh ndaangc. Mingh ndaangc hnangv nor weic zuqc meih mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, meih mbuo za'gengh longc meih mbuo nyei maengc, meih mbuo nyei maengc funx ga'zanc deix meih mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh. Nduov wuov nyungc zeiv se hnangv nor orqc. Yie haiz zingh ginx waac gorngv taux maaih deix meih mbuo zoux jienv leiz-baaix nyei ziangh hoc, hungh jaa daaih oix zorqv meih mbuo bieqc dapv loh aqv, oix baatc meih mbuo. Mv baac meih mbuo gorngv, oix zorqv yaac duqv nyei, mv baac zuov yie mbuo zoux baac leiz-baaix daaih zorqv. Naaic meih mbuo gengh zoux jienv mingh, naaic meih mbuo gengh bun ninh mbuo zoux nyei. Hungh jaa yaac za'gengh, meih mbuo hnangv nor ninh mbuo yaac zuov jienv meih mbuo zoux baac leiz-baaix, ninh mbuo daaih caux meih mbuo gorngv sic duqv nyei orqc. Aengx maaih deix naaiv se yaac gorngv oix porv mengh ndaangc, naaiv se mv zeiz gorngv daaih oix gorngv doqc meih mbuo, mv baac oix gorngv daaih bun meih mbuo, tengx meih mbuo yaac jangx taux meih mbuo ganh nyei nza'hmien. Yie sienx gorngv meih mbuo maaih deix m'daaih, meih mbuo hnamv Yesu yiem wuov zanc caux ih zanc naaiv fih ndongc nyei, mv tiuv. Mv baac maaih deix za'gengh ndortv go nyei. Hnangv yie mbuo yaac fih hnangv nyei lorqc. Yie mbuo naaiv gorngv beiv mv taux dangh deix gorngv deix taux yie mbuo. Mv baac maaih deix gorngv, wuov zanc sienx Tin-Hungh daaih, zoux leiz-baaix mv duqv yiem wuov laangz, liuz hnangv naaic mv haih fungc zoux, mv zeiz mv haih fungc zoux lorqc. Liuz maiv duqv yiem wuov laangz naaic mv benx haaix nyungc. Meih mbuo lungh ndorm yietc norm ziangh hoc, i buo norm ziangh hoc lungh muonz zanc ndaamv muonz jiex naaic aqv, meih mbuo mingh wuov lomc go nyei bieqc lomc mingh, duih mbiungc yaac baac, maiv duih yaac baac, juangv yaac baac, yuoqv yaac baac, njimv nyaiv haaix nyungc yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo mingh taux wuov weic oix gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh, weic oix ceng Tin-Hungh. Naaiv za'gengh jaaix gau nyei ziangh hoc mv fungc aqv. Liuz ih zanc naaiv hiuv duqv gorngv ndau wuov deic-bung longc jienv mingh naaic, meih mbuo yaac maaih camv nyei za'gengh ndortv go nyei. Naaiv se tengx mbuo jangx taux gorngv, o, mbuo dauh dauh horpc zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo aengx fingx daaih. Mv baac yiem ndau wuov yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung, ih hnamv daaih Meiv Guoqv caux Taiv deic naaiv leiz maiv go orqc, se ganh nyungc deix baav hnangv. Mv baac yie mbuo zinh ndaangc aqv, sienx Tin-Hungh daaih yaac maaih mienh camv nyei, za'gengh jorm hnyouv nyei. Se yiem naaiv duqv bungx nqoi nyei deic-bung, maiv zuqc hnangv Janx-Zei deic-bung nor, lungh ndorm jiez sin nziouv gau, ndaamv muonz nyei nanv jienv dang mingh aqv, mv zuqc hnangv naaic zoux. Mv baac wuov zanc yie mbuo naaic, ndau wuov 90 lengh mingh taux 2000 lengh nyei dorngx naaic za'gengh jorm hnyouv nyei. Leiz-baaix dorngh mienh buangv nzengc, ndau wuov fu'jueiv yaac maaih, domh mienh yaac maaih, mienh lunx yaac maaih, haaix baan mienh yaac maaih, za'gengh jorm hnyouv nyei. Mv baac ih zanc naaic gauh zoqc jiex, gauh tiuv jiex. Liuz yie mbuo baeng yie mbuo nyei hnyouv nor dongh naaiv, wuov zanc naaic mienh naaic jangx taux hnamv Yesu benx da'yietv. Ih zanc maaih camv nyei hnamv biauv hlo gauh camv hnamv Yesu, hnamv duqv cie nzueic gauh camv hnamv Yesu. Liuz dongh deix jauv aeqv, ndau wuov baeng jienv yie mbuo leih go, la'kuqv daauh dangh Yesu ndongc haaix hnamv mbuo. Mbuo ganh yaac la'kuqv mbuo ganh daauh dangh mbuo ndongc haaix hnamv Yesu hnangv nor. Liuz nor daaih oix tov mbuo laanh orn laanh hnyouv laanh daux gaux weic laanh tengx mbuo maiv dungx la'kuqv aengx jangx taux mbuo nyei daauh dangh wuov. Tov Ziouv Yesu guangc zuiz, nyiemc zuiz liuz aengx daaih nqaang nzuonx lorz ninh. Hnangv nor hnangv lorqc, liuz tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Jangx jienv Baulo ninh gorngv taux yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang wuov ninh gorngv taux heuc mbuo maiv dingh liouh nyei daux gaux. Hnangv naaiv mbuo benx yietc diuc jauv mbuo haih daux gaux weic laanh. Laengz zingh. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh Guei Liemh fin-saeng tengx jienv borqv jienv aengx porv mengh aengx orn hnyouv oc taux mbuo norm-norm guoqv nyei jiu-baang doic. Hnangv nor setv mueiz oc aengx wuov tov Janx Zoih fin-saeng aengx dorh mbuo oc aengx fai aengx orn deix hnyouv oc fai maaih deix hnyouv jiu tong oc. Yie, ninh wuov hnangv nor ndortv mbuo yaac mbuo baamh mienh, mbuo yaac haih ndortv nyei, mbuo yaac haih maaih, haih ndortv mbuo daauh dangh nyei hnamv nyei. Mv baac hnangv nor weic haaix nyungc ndortv yaac cin ninh aqv, cin ninh ndortv. Mv baac mbuo haih jiez gorn goiv hnyouv duqv nyei. Wuov ndau wuov, mbuo jangx taux dorn-faix dingx laaih nyei gouv yiem Lugaa Sou wuov orqc, 15 zaang wuov mbuo haaix dauh yaac haih doqc dorn-faix dingx laaih nyei gouv nyei. Aengx bun mbuo jangx taux dorn-faix ninh nyei, ninh ndortv nyei jauv mv baac mbuo mangc wuov, daauh dangh wuov ninh gouv nor mbuo yaac gorngv duqv muonc mv baac jangx taux gorngv ninh heuc ninh die bun nqoi nyaanh, bun nqoi jaa-dingh, ninh yaac maaih sieqv nzueic nyei, yaac cingv mienh mborqv nzoux mborqv nzoux hoc ninh zoux ziex nyungc nduov wuov leih ninh die go. Mv baac ninh nyaanh yaac haih nzengc nyei, nyaanh nzengc yaac oix zuqc tengx mienh goux dungz. Goux gau dungz ninh hnamv zuqc nyei die nyei biauv haaix nyungc yaac maaih, ninh yaac zuov jienv yie. Yie zuqc nzuonx mingh tov joux waac ninh. Yie tov mienh muoz mbuo longc diuh gouv daaih orn mbuo nyei hnyouv gorngv, hnangv nor ndortv mbuo yaac daaih maaih nyei, mbuo yaac gorngv mv zienx mv baac hnangv nor yaac longc jienv jiex mbuo aengx nzuonx daaih zoux longx, nzuonx daaih nduov nyiemc zuiz, nzuonx daaih zoux ziangh horngh gauh longx jiex. Tov bun mbuo jangx taux gorngv wuov dauh die se ninh dorn cuotv mingh, dauh die se zuov hnoi zuov muonz nyei mangc jienv jauv-kuv. Mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh yaac daaih zuov hnoi zuov muonz nyei mangc jienv mbuo zuiz-mienh goiv hnyouv. Haaix dauh caux bouc ndorpc mingh ndortv mingh, daauh dangh hnamv nyei nqa'haav leih go mingh mv baac Tin-Hungh mangc jienv gaax dongh haaix nor ninh goiv hnyouv, Tin-Hungh a'hneiv sung buoqc zipv wuov dauh. Naaiv se orn hnyouv nyei waac yaac mv gorngv orn mbuo ih zanc muangx haic nyei mienh hnangv. Liemh yie ganh yaac zuqc longc naaiv nyei. Mbuo zanc-zanc goiv hnyouv se Tin-Hungh se zanc-zanc zuov jienv mbuo, mbuo laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Gorngv mbuo naaiv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov Janx Zoih fin-saeng oc, aengx dorh wuov nqa'haav setv mueiz daaih mbuo aengx dorh deix waac daaih orn hnyouv oc. Hnangv naaiv nor, jangx taux oc naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv E^fe^so Sou oc, wuov Laauc Yaangh Sou da'2 zaang gorngv taux E^fe^so jiu-baang naaiv. Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mbuo maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih naaic aengx zorqv nqoi meih nyei dang jaax nor oc. Hnangv naaiv nor Ging-Sou hnangv naaiv nor mbuox mbuo. Hnangv naaiv nor dongh ih zanc mbuo ndortv njiec daauh dangh nyei hnamv, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc. Jangx taux Baulo nyei maengc oc, Baulo ninh zinh ndaangc dongh ninh mv gaengh duqv hiuv taux Ziouv Yesu Giduc, ninh oc, ninh zinh nyaanh ninh benx Faa^li^si nyei jauv, ninh gengh benx maaih jaax-zinh haic. Mv baac nqa'haav ninh hiuv duqv taux Tin-Hungh liuz ninh funx, ninh funx naaiv deix yietc zungv haaix nyungc benx ga'naaiv guangc oc, benx la'fapv weic naaiv deix yietc zungv nyei jauv yiem naaiv baamh gen, gunv biauv hlo fai, cie jaaix fai, mengh dauh longx fai, ziex nyungc nyei jauv ninh funx naaiv deix benx maiv zic zinh nyei aqv, weic ninh oix camv jienv faaux. Hnangv nor naaiv nyungc nyei nyungc zeiv zuotc Baulo nyei nyungc zeiv hnangv Baulo ganh gorngv, Yie ziangh se ziangh weic Yesu Giduc daic mingh corc duqv ga'longx. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor haih zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei en oc, hnangv Baulo nyei maengc nor, mbuo oix yiem jiez gorn oc, mbuo oix maaih daauh dangh nyei hnamv. Ih jaax hnoi mbuo yaac aengx oix maaih daauh dangh nyei hnamv. Aengx setv mueiz dongh mbuo mingh caux Ziouv Yesu Nziex lai nyei internet maiv nangc henv mv bei, baac dangh ninh aengx nzuonx daaih mv bei oc, ninh aengx nzuonx daaih. Weic zuqc ninh yiem go deix nyei, ninh yiem jiex mbong go deix nyei nor, ninh internet naaiv hnangv gorngv mau deix. Nziex hnangv mbuo nyei hnamv nor, ndortv jienv njiec yaac beng jienv hiuv nor, ninh yiem norm dorngx naaic. Ndortv zuiz camv oc, internet daaih nangh yaauc oc. Hnangv naaiv nor bun mbuo, ih zanc mbuo oix maaih daauh dangh nyei hnamv, njang hnoi mbuo yaac maaih daauh dangh hnamv fai taux setv mueiz mbuo yaac maaih daauh dangh nyei hnamv nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih naaiv nyungc nyei hnamv hnangv Baulo oc. Mv zeiz hnangv yaac fu fin-saeng gorngv mbuo jiez gorn yaac daaih mv maaih daauh dangh nyei hnamv, ih jaax hnoi yaac daaih mv maaih daauh dangh nyei hnamv, setv mueiz mingh taux oix nzuonx seix nyei ziangh hoc mv baac zuqc se mv gaengh maaih daauh dangh nyei hnamv nor, tov Tin-Hungh bun, mv dungx bun mbuo maaih naaiv nyungc nyei maengc oc, mv baac bun mbuo maaih maengc zuangv Baulo fin-saeng oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz doic nziex ih muonz dongh mbuo duqv maaih qangx duqv yiem naaiv juangc jienv oc, hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh daauh dangh nyei hnamv. Liuz aeqv, laengz zingh oc yietc zungv buo dauh fin-saeng, yaac fu fin-saeng, guei liemh fin-saeng, zanc-zanc fin-saeng oc, duqv bieqc naaiv dorh mbuo juangc jienv hoqc hiuv. Liuz aengx caux jienv mienh muoz yietc zungv bieqc naaiv nor, gorx-kaeqv bun gorx-kaeqv gorngv setv mueiz nyei waac, gorngv laengz zingh nyei waac liuz, dangv gorx-kaeqv ganh dorh mbuo daux gaux oc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Yaac laengz zingh ziex dauh caux jienv mbuo yiem taux norm ziangh hoc oc. Liuz nor dangh nqa'haav laai gorngv taux, jangx mbuo gorngv taux janx-zei nyei jiu-baang ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei hnamv naaic, namx jienv njiec fai nor, da'yietv oix bun norm mbuo mangc norm video nqa'haav naaiv oc. Meih zuqc maaih dauh youz nor, maaih dauh youz nor mbuo mienh nqaapv duqv norm jiu-baang, maaih mienh mingh zoux leiz-baaix norm jiu-baang, bun mbuo mangc norm fangx, mangc norm fangx nangh aengx caux muangx diuh nzung liuz ninh hnamv daaih orn mbuo hnyouv camv. Janx-zei mienh ninh mbuo corc hnamv Tin-Hungh camv haic nyei. Se gorngv mbuo mv zeiz nor, dangh mbuo zuov mangc norm, ndau wuov, nqa'haav laai diuh nzung oc, mangc norm video nor, mbuo buatc gorngv maaih mbu'ziex mienh, yie mangc liuz ziex nzunc yie buatc za'gengh haaix zanc mangc haaix zanc za'gengh haih orn hnyouv camv haic. Se laengz zingh camv. Yaac aengx mienh muoz, se maaih cingx daaih yiem naaiv nyei, ndau njang hnoi hmuangx mbuo aengx buangh doic yiem naaiv oc. Ndau wuov Yietc Sinx fin-saeng ninh yaac daaih caux mbuo yiem naaiv, aengx caux leiz-baaix faam wuov naaic maaih liuz caux ndau wuov Cingx Dorngh Muoc, aengx caux ndau wuov Muangx Zou oc, ninh mbuo buo dauh fin-saeng m'sieqv dorn, ninh mbuo yaac gorngv taux m'sieqv dorn nyei maengc. Naaiv hnamv daaih m'sieqv dorn nyei wuov deix nor horpc zuqc, se gorngv maaih ziangh hoc nor gunv bieqc nzuonx daaih caux jienv yie mbuo nyei naaiv muangx oc. Se laengz zingh oc. Hnangv naaic nor, mbuo lomh nzoih daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz nor nqa'haav mbuo muangx ndau wuov norm buangh diuh nzung mangc norm fangx nangh. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv. Ziouv, meih ganh hiuv duqv yie mbuo nyei hnamv, dongh yie mbuo hnamv meih naaic se gengh maaih mbu'ziex camv fai, fai namx jienv njiec fai, haaix nor zoqc jienv njiec fai. Ziouv aah, zien-zien yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo za'gengh haiz hnamv meih, oix hnamv jienv, hnamv jienv camv jienv faaux, camv jienv faaux yaac hlo jienv faaux wuov nyungc, Ziouv Tin-Hungh aac. Se gorngv maaih haaix nyungc baeng zuqc yie mbuo nyei maengc, baeng zuqc yie mbuo nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo maiv caux meih nitv fatv fai maiv hnamv meih camv fai meih dingc nyungc nduov zuqc yie mbuo, tov meih Ziouv tengx yie mbuo, zorqv meih bun deix jauv leih go yie mbuo, yaac bun yie mbuo maengc nitv fatv meih, hnamv meih camv jienv faaux. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv aac, yie aengx tov daux gaux weic maaih ziex dauh yiem naaiv, caux yie mbuo ih muonz yiem naaiv. Se gorngv maaih haaix dauh buangh zuqc mv deix sic fai kouv naanc nyei jauv fai buangh zuqc mun nyei jauv fai buangh zuqc ndau wuov eix hniev nyei jauv fai haaix nyungc yaac zeiz, yie mbuo mv hiuv, meih Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv duqv ninh mbuo nyei. Yaac tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo yaac hluo meih nyei singx buoz zorc ninh mbuo nyei baengc. Ziouv Tin-Hungh, gorngv yiem sin nyei fai yiem lingh wuonh nyei fai yiem sienx fim nyei jauv, yaac tov meih Ziouv tengx oc. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh meih Ziouv, meih ganh dorh jienv yie mbuo daaih fin-saeng yiem naaiv muonz-muonz taux nor leiz-baaix hmz duqv gorngv meih Ziouv nyei Ging-Sou njaaux taux yie mbuo, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic. Tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Tov zuiz, zinh jang maaih mienh heuc daaih, maaih mienh heuc daaih, yie buatc mv daaih nor ninh mbuo yiem ndau wuov Laauh Guoqv nyei mienh heuc daaih, tov zuiz dengv maaih mienh heuc nzuonx. Hnangv naaiv nqa'haav laai mbuo muangx nor, mangc nor video oc, yie gengh oix bun mbuo mangc naaiv video haic, mbuo mangc gaax za'gengh orn duqv mbuo hnyouv ndongc haaix camv.